ТӀаккха эфир, иншаллахӀ, дӀайолайо вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأرنا اجتنابه، أما بعد. ТӀаккха, вежарий, вай хӀораза хьахош ма-хиллара, вай эфир дӀайолучу хенахь. Иза уггар хьалха хӀораммо шен кхерамазалла ларъяр. Чуволучо канал тӀера чувалар. Шайн личный аккаунт тӀера ца волуш, шайн номер гуш елахь, и номер къайлаяьккхина. ТӀаккха иза канал муха еза окху вай канал чохь, да, инструкци чу йиллина ю, муха дан деза, ша дерг хала хӀума дац цигахь, ши-кхо минот хан ца еза цигахь. ТӀаккха иштта Россин территори тӀехь вай, я вай махкара хуьлийла иза, я Кавказера вежарий, уьш ларбалар, гуттар а чӀогӀа ларбалар дехар ду. ЛадугӀуш верг YouTube чохь ладугӀура цара, цунах дукхох ларбаларна дукхох бахьана ду-кх иза. ТӀаккха иштта вай хьахош дерг, вай дуьйцуш дерг иза вай къоман юкъара лазам бу, вай буьйцуш берг, вайна юкъахь лелаш дерг ду вай дуьйцуш дерг, цундела дехар ду шен вистхила йиш ерг, хьахдан йиш ерг, тӀаккха вай юкъа йиллина йолу тема эр ду-кх вай. Цунах лаьцна шена хетарг алар а, тӀаккха вай я бакъонаш, вайхкина бакъонаш лара а еш, харц дерг ца дуьйцуш, тӀаккха пхьар мотт ца буьйцуш, дукха ваха а ца луш, пхи минотал ваха ца валар дехар ду вистхуьлуш верг. АллахӀ реза хуьлда массарна а. ТӀаккха суна дуьххьара хьахадан лууш дерг хӀун дара вай, дӀадаханчу кӀиран чохь хилла болу хаамаш ду-кх вай. Оцу Украинехь дӀабахийтина болу и нохчийн бераш буй, цхьаберш, вайна ма-хаъара, нуьцкъала бохуьйтуш бу цига, цхьаберш шайн ламаз боьдуш бу делахь а, дуккха а дуьхьал адам дийна цигахь, дуккха адам хӀаллакдина цига дӀабахана болу. Кегийрхой бу царна юкъахь, хӀинца бен кхиъна бовлаза болу кегийрхой бу. ТӀаккха иза хезна-кх вайна. ТӀаккха цунна гонахьа хаттарш дара сан. ТӀаккха цунна гонахьа хьахадан лаьара суна, Селам, хӀинца цигахь и байъина, дуккха байъина хьахош ду-кх уьш. Мел, насколько большие потери аьлла ду, и хаттар дича муха хир дара иштта дуьхьал. Цунах жоп далур дара хьуна именно в цифрах хуьлийла иза, я ца хаьа суна, я соотношение там кхечу махкашкахь, масалан, гонахьа болу, муха ду хьуна, и муха билгалдийр дара ахь цигахь дуккха байъина хилар, цигахь факташ-м гина вайна, видеосъёмкаш ю цигахь, делахь гучу ца долуш дерг кхин дукхох дуй хаьа вайна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кхин цкъа марша догӀийла шадерш. Делахь, точно дерг кхара хьахоуьйтуш доцу церан вайна хӀора дац, амма вай и анализировать муха деш ду, и цӀера хьахоуьйтуш долу хабарш дуй, амма тхан юьртара там масийтта вийна цӀа валийна, тхан юьртара масийтта вийна цӀа валийна, амма тӀехь тезеташ доккху и ду бохуш хилча. Уггар кӀезга окху цхьана кӀиран чохь 100 велахь, 100 уггар кӀезга вуй те аьлла хета дац, буквально цхьана кӀиран чохь цигара вийна цӀа валийна. ЦӀа баьхкинарш, цӀа ца баьхкинарш, цигахь биснарш. Уьш ворхӀ болчух тера ду. И цхьаъ ду, тӀаккха шолгӀаниг церан меттана, шайн ма-хуьллу, кхинаш вовшах а тоьхна, цига дӀахьовсо гӀерташ, къахьоьгуш, хӀара бухахь болу пехотинцаш бу. В общем, иштта хьагуш ду кхунна сурт, иштта доцца аьлча. ХӀинца вайна дукха кхочуш долу хабар ду-кх вай цигара дерг, хӀинца къаьсттина вай махкара дӀабига болу кегийрхой хьокъехь ма хуьлий. ХӀинца гонахьа йолу меттигаш ю, масалан, гонахьа йолу республикаш ду-кх вай, масалан, Дагестан, ГӀалгӀайчоь, кхин йолу республикаш. Цигахь, цигара хуьлий те иштта яккхий потеряш, я царна юкъахь и билгалдеш хьахош нах ба буй те? Я и соотношение ю, муха ю те? Делахь цигара, особенно суьйли махкара потеряш хӀумма цхьа кӀезиг ю аьлла ца хета суна хьагуш долу суьртехь. Амма цигахь хӀун проблема яц, иштта вай цӀахь санна нуьцкъала иштта дӀабуьгуш хуьлий. Иштта нах бац цигара. В основном шаьш контракташ йина дӀабахана нах бу. ТӀаккха цундела цигахь и саг велла, я цӀа валийча, цигахь вахка велла дӀаваьлча, делахь церан шайн бехк бара олий иза, кхин башца чӀогӀа внимание обращаться йо цу хӀуманна. ТӀаккха соьга хьакхаьчначу хабаршца, и суьйли-махкара шорта болчух тера ду цигара лаьш цӀа бахкош. Амма и вай цӀахь санна, поворотник ца латийний, на красный свет дехьа ваьллий, цкъа мацца а жӀов тухуш хилли, хӀинца жӀов тоьхий бохуш, иштта ситуацеш яц цигара. Цундела царна иштта кхибаш чӀогӀа болезненно долчух тера дац и воспринимать деш, хӀунда аьлча сам решил, сам поехал, сам умер олий, иштта ладоьршух тера ду-кх цигахь дерг. Делахь адам дац простой нах, эр ду-кх, субханаллах. ТӀаккха, масалан, ша йолу Кавказехь йолу республикаш, эр ду-кх ас. Ша массанхьа цхьатерра дуьйхьна, кхин цхьа гӀар ца долуш иза, я наха дуьйхьна, шаьш реза ца хилар дӀагойтуш цхьатерра хӀунда ду те иза? То есть цхьанхьа дика ду, масалан, вай цӀахь баьхьаш бац бистхила нах. Неужели Дагестан хуьлийла иза, я ца хаьа суна, Кабарда хуьлийла иза, я кхел, ГӀалгӀайчохь берш хуьлийла ша царна, уьш вай цӀахь чул а мелла а царна паргӀато ю-кх дуьйхьна. ТӀаккха цигара хӀунда ца го вайна и недовольство? Нагахь санна и бойуш болу нах а кхин тӀаьхьа буьйш боцуш, вай махкахь чул а кхин тӀаьхьа буьйш боцуш цигахь балахь. Суна и бахьана го иза, хӀунда аьлча цигара и недовольство гайта уьш ницкъала бигина ма бац и. Масала, хьо и контракт подписать дина, со реза ву аьлла, дӀавахана хилча, тӀаккха хьан хьай бехк бо иза. Цундела цигарчара цхьа возмущаться дан а кхибаш обоснованно ца хуьлу цо, логично а дац иза, хӀунда аьлча хьо реза а хилла тӀеме вахана ма вуй. Цига дуьйхьна сакъера вигина вац цо, цига тӀом бан вигина ву. ТӀаккха тӀемехь вуьй хууш, лазавой хууш. Иштта дӀабуьгуш бу нах, тӀаккха цундела церан возмущенеш елахь а чӀогӀа кӀезиг хир ю-кх. А возмущаться сен до, а цӀийнан дас, масала, ша контракт яздина, короче, ша вахана ву-кх иза дац, хьан ваша велахь, кӀант велахь, разница яц иза. ТӀаккха тхан бехк бац, шу шайн кӀентан бехк бу иза аьлла, иштта дӀадоьрзур ду иза. ТӀаккха иза ду цхьа бахьана, шолгӀаниг и информационный иштта направление цхьа мелла а вайчул гӀийла как бы хаалуш ю бу-кх цу агӀор болу белхаш, тӀаккха вежарш цигарчара на месте болчара и белхаш дича дика-м хир дара, и цӀе дерг довзийча. ТӀаккха иштта и дӀаоьхуш болу нах цига баха динехь дуьйхьна мегар ца хилар и билгалдоккхуша, болх беш хилча дика хир дара тӀаккха. Цара болх баре сатуьйсу ша. Поддержка. Кавказ. Делахь, Аллаху аӀлам, адам чӀогӀа Ӏадин делахь, под прессингом делахь а, вай къомара нах а къарлуш бац-кх, алхьамдулиллахӀ, дуккха а дуьйхьна, информаци ло, дуккха а дуьйхьна, лелаш дерг хьаха а до. Суал тӀе ду, хӀинца кхечара, хӀинца иштта, я хьуна бевзачаьрга хьахийна хӀума динехь, я цхьа отдельно кхайкхам бина хӀун дара техьа, масалан, меттахьара вай санна дуьйхьна, иштта цхьа болх бича, цхьацца отдельно личность шен ю церан дуьйхьна, хӀоцунах шай цхьацца, шай республикашкахь, шай махкашкахь лелаш дерг освещать деш. Делахь цхьа муха дуьйхьна, цхьа как организация дуьйхьна болх беш. Суна хаабелла бац, суна ца бевзаш хила а мега дуьйхьна, дуй. Царна цхьа кхайкхам бинехь хӀун дара техьа? ХӀора, масала, махкахь болчу нахе. Вай, бойшерга-м хала а ван дийцина ду иза. Цхьаберш болх беш бу. ТӀаккха цхьаберш болх беш, хӀинца дӀабуьйлуш, цхьацца хӀумаш лелош буй хаьа суна, масала, Суьйлийн махкара, иншаллахӀ, цхьацца вежарий. Цу направлениехь, тӀаккха ГӀалгӀайн махкара ансарий уьш бу, цу направлениехь болх беш. Амма кхидӀа а дика вай болх бичахьана, иншаллахӀ, цуьнан плодаш хир ю аьлла сатесна ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Кхетта, АллахӀ реза хуьлда. Сайд-Ӏали, хьажал, цхьаболу нах бац, цхьаболу нах, дукха хьолехь уьш, оцу структураш юй, разные, цӀахь йолу МВД структураш хуьлуш, церан командираш хуьлуш, я, масалан, цхьа дарж долу нах, дукха хезна-кх вайн, цаьргара хабар дукха хьакхаьчна-кх цара, хӀинца и дӀабуьгуш болу кегийрхой буй, масалан, шайгара цхьа гӀалат даьлла, я некъан бакъо лар ца йина аьлла, дӀавига верг хуьлийла иза, я, масалан, жӀов тоьхна, малар меллаг хуьлийла иза, я ца хаьа суна, я наркотик лийна хуьлийла. Уьш дӀабуьгуш, цара хӀаллакбеш бу, и цара, они как про них высказываются, то есть цара иза, мусор яра и вайн юкъара дӀайолуш аьлла, иштта кхетам болуш бу и нах. Вай и кхетам муха хила безаш бу оцу нехан хьокъехь дуьйна? ГӀалаташ девлла цаьргара дика ду, наркоман хила хилийтахь иза, малар молуш хила хилийтахь, ца хаьа суна дуьйна, я лартӀехь машен ца лелош хилийтахь иза. Муха хир ду оцу кепара долу къамел, я вай муха отношение хила езаш оцу кепара болчу нахана? То есть, хӀокхарна, царна однозначно, да, уьш боцурш дуьйна, любой лартӀехь волу нохчий, иза вийна дӀаваккхара, шайн новкъара нехаш дӀаяккхар санна хӀума хеташ ду царна. Делахь а, нийса болу кхетам муха хила безаш бара оцу кепара болчу нехан хьокъехь? Хила ма дезара хилча, баракаллаху фик, АллахӀ реза хуьлда, Абдулвахьид. Хила ма дезара хилча, хӀора хӀуманна шен меттиг яра, хӀора къинна шен гӀуда дара. ТӀаккха, амма кхара гӀазот ду бохуш лаьтташ долу метте, цаьрга хеттича, гӀалат мел долуш волу саг дӀавахийтар, иза цхьанна агӀор, цхьанна низамца, я Ӏедалца, я законца, я шарӀанца, цхьанна рамки чу вписываться деш дац церан иза, цара лелош долу хӀума. ТӀаккха, масалан, хӀинца вай сравнивать бича боху вай, сравнивать бича, и къаьркъа молуш валехь, и наркоман валехь, и некъан низам ларош вацахь, и зина деш валехь, эр ду-кх ас хьоьга. И нах, мел даш, и мел долу къа цунна вовшах кхетахь а, гӀазкхина ворхӀ велла волу Делан мостагӀа вуй, пехотинец вуй, Путин пехотинец. И цхьа къа дуй, цу масала, хьо пехотинец хилар, цхьа къа дуй, и цул массарел доккха ду, царел массарел доккха ду. И цо зина дича, цо къаьркъа мелча, цо наркомани дича боху. И мел дерг вовшах доьхча, иза бусулба вуьйш ву. И къинош царна, и саг бусулба вуьйш ву. Бусулба дин чохь вуьйш ву иза. Иза оцу саган гӀуда а догӀу, и саг сацош ву, дика ву ца боху вай. Амма терзан тӀе дича, хьайн дин дохкар, хьайн къам дохкар, хьо Делан мостагӀчун могӀара юкъе валар доккхагӀа ду и, я къинош даккхий ду аьлча, цхьа а шеко йоцуша, хьайн дин дохкар, хьайн къам дохкар доккхагӀа ду. Цундела иштта теллича, оцу нахана шайн, муха оцунах ала, шайн гӀуда а тоьхна, Делан динехь догӀуш долу гӀуда а тоьхна, и нах бита безаш бара. Амма акхарна муха церан Ӏалашо муха ю, хӀинца хӀуъа дина а, муха а декхна а, бахьана деккхина, ма-хуьллу дукхаха нохчий дӀабахийта Ӏалашо ю. И ду вайн кхета дезаш дерг. И тӀаккха, и соответственно, цунна бахьана лаха ма дезий. Масалан, хьадуьйли гӀазот ду, церан санна цӀена гӀазот дац, деш мелаш мунафикъ шуьйху ша нах ба ма ца боху гӀазоте. Цара дуьйцуш долу гӀазоте ба ма ца боху. Ткъа нах бохуш ца хилча, бохуш хилчам цара и хӀуманаш лелор ма дацарий, вайн ма хаарий. ТӀаккха ахьа ма баххарий, вайн гоьндахь йолуш йолу республика ши гац иштта беспредел. Я ГӀалгӀай махкахь дац, я Суьйли махкахь дац, я ГӀебартлой болчахь дац. Цхьаннахь дац иштта беспредел. Добровольно шайна лаьа боьлху, масалан, да, ну, иштта напряжёнка, борка а буркуш, хьайн къомах болуш болу нах бохка а бухкуша, цхьанна меттехь дац иштта хьал. Бохка а буш, шайн нормативаш дан ваттеш, группанчин, Серноводскера чу хьавалош, важа вукхун дахьош, важа вукхун хьавалош, дуй, еха мессери, хьанехь динг дарий, ПДД хадийнийрий аьлла. Иза къаьхьди ду, иза ойла къаьхьди ду. Суна бакъдерг аьлча, иза церан чисто шайн болх бац, ма-хуьллу шайн болх кхочушбеш бу аьлла хета суна. Не то, что царна уьш нах хетий, ца хетий, и царна суна хьайтара, царна вообще цхьа бала бу моьттуш вац царна нах. Цара чисто шайн престол бичхьана, тхо балха бу, соьга яздар ваккха боху. Цунна ду церан шайн норматив сдавать деш бу уьш, шаьш лайш хиларе терра, пехотинцаш хиларе терра, шайн болх беш бу-кх уьш, цхьанна адамаца я къомаца бала болуш бац уьш. Цунах иштта хьал ду-кх цигахь, шай Путино шайн аьлла задача кхочуш бу-кх уьш, ма хуьллу нохчийн къам хӀаллакде аьлла йолу задача. И гӀазкхийн задача ю-м хууш ду вайн, ма хуьллу нохчийн къам хӀаллакде аьлла. Но хӀинца цара именно и нах буй цара оццул дукха вовшах тухур къаьстина вайн къоман юкъара хӀокхара. ХӀара Путинан пехотинцаш буй цара. Цаьргара именно и нах оцу кепара, и нах вовшах тоха, цига дӀа а хьажабе аьлла, то есть и задача луш ю аьлла хета хьуна цара. Я хӀорш шайггара дуьйхьна лелаш бу аьлла хета хьуна, шайггара хуьлий цхьа выслужиться дан гӀерташ. Валлахь, суна и цара лелош долу хӀума цхьа нийса тесна хета, муха дийча, именно вай Нохчийчохь. Цхьа особенно нохчашца цхьа Ӏоттабелла муха хир бара цхьа на каком-то высоком уровне Ӏоттабелла, ФСБ, Путин, ша, масалан. Иштта цхьа хета суна, но, например, цхьайолчу меттигашкахь выслужиться дан гӀерташ хила мега иза, выслужиться дан гӀерташ хила мега уьш, аьлча хила мега, цхьа шеко меллаша лай ма ю уьш, а лай долуш служиваться, муха дийча. ТӀаккха дика гойту ма вийза цо ша, шен аьллачул дукхах норматив сдавать еш дуй, но даг ца догӀу цо. Дагарбеш, цхьа дас аьлла, ара ма эккхи царна шайн дагахь доцуш, маттах ара ма эккхи церан. Боьршнах дагарбеш, подсчёт 84 тысячи, вон один гу. Короче, подсчёт еш дац, мел висна Ӏаш дац, чӀад хьакха дийш бу-кх уьш, дуй, доцца дийцича. Цунаха и ду-кх цара лелош дерг, соьга хетташ. Суна цара цхьа именно, например, и туристашца лелош дерг, и, масалан, блогершца лелош дерг, цхьа совокупность хьалаьцча, цхьа направление чу дӀабуьгуш болуш санна дац, хета-кх, буьйр мел яржош верг вуьтуш ву, арара чу вогӀуш верг мархьабан бика ду, тӀаккха арара чу богӀучарна цхьа Ӏам ала йиш яц, ПДД, СВО дӀабахийта йиш яц, цхьа Ӏам дан йиш яц. Вот нохчий, даже Нохчийчохь именно, нохчашка конкретно хи дан бохуьйтуш ду, масалан, кегийчу нахе особенно. Да, внутри дуй нарушение, масалан, паргӀато ерг, масалан. Ткъа цунаха суна бакъдерг аьлча, цхьа политика аьлла хета суна, кхиош, нохчашца хӀуна уьш, короче. Хьалха насильно меллиг махкара веккхира, тӀом бечахьа хьаькхна дӀавеккхира, ах къам хьаькхна дӀавеккхира, хӀинца деградировать дайта хеш болчу тера хета суна. То есть иза Ца жим тӀетоха дара забываю. ХӀинца цхьа ши кӀира хьалха вайга цхьа хаам боху. Так, 1500 саг вовшахтоха аьлла олу, хӀинца хаьттина долу хаттар. ТӀаккха масийтта де даьллачул тӀаьхьа действительно и по всей республике и те, и хӀуй, и рейдаш дӀаюьллу-кх, и нах хьалуьйцуш конкретно дӀакхоьхьуш дуй. ТӀаккха цхьа сомнение яц, и лакхара дуьйна охьа царна луш указание ю. Масала, хӀокху батт чохь, масала, 1500 саг вовшахтоха везаш ву шу олий, Нохчийчуьра. ТӀаккха цхьа логически ойла йича, шайна елла указание ца хилча, кхаьрна выгодно хӀун ду, кхара лелош дерг шайгара уже. ХӀинца, масала, хӀора РОВД-на там по 10, по 20 человек вовшахтоха аьлла-кх. Цара и 20 саг вовшахтоьхна ца Ӏа уьш. Цара 30, 40 вовшахтухий, масала, 20 саг цига дӀахьажо безаш бу уьш, шайна лаахь, ца лаахь. Кхин сов ваьлларг цара вухкх гергарчу нахана бухкуш бу-кх уьш. Шуна цига ца вохуьйтург, масала, миллион охьадилла, там, я кхин дукха дилла, я кхин кӀезиг дилла, цу сага там таро хьаьжжина, и цаьргара ахчанаш дохуш Ӏаш бу уьш. ТӀаккха шолгӀаниг цхьа хӀума тидам баьлла аша. Уьш ша доьгӀна тахана цига дӀакхойкхуш, цига дӀахьежош, цу тӀехь къахьоьгуш ву хӀора главный пехотинец дуьйна дӀа охьа. Амма цхьаъ гиний шуна вообще цхьаллигора цхьана тезетош баха а бахана, Делахьара кӀант доьгӀна, цига доьгӀна дӀавахара, короче, да, цара вийна доьгӀна, цӀа валийна аьлла, цига тезеташ лелаш бац уьш даже. Шаьш доьгӀна цига дӀахьежош болу нах, Делахь вийна цӀа валийна аьлла, цхьа гӀиллакх хӀотта. Амма хӀорш шуна концерташкахь гур бу шуна, хӀорш ресторанашкахь, Дубайехь шуна массанхьа гур бу шуна. Амма доьгӀна шу кӀант дӀа а хьажийна, цига тезета бохуш гур бац шуна хӀорш. ХӀинца хӀунах, да, ещё раз подтверждается, что хӀинца цара лелош дерг дац, Сайд-Ӏали, ахь хьахийначунна тӀедоьжна а боху ас. нохчийн къам дуй, нохчийн и доьналла, нохчалла, тӀаккха нохчийн долуш долу гӀиллакх, и шадерг и дӀадаккхар церан шайн и план кхочушъеш бу-кх уьш, можно сказать, дуьйна дуй. ХӀотта шайн кхидӀа болх беш бу-кх уьш дуьйна. Хьалха тарихе хьаьжча ма лелийна цара иза, масалан. Но, масалан, даже высылка йолчу хенахь нохчий дӀа а бигина, дӀо немцош дуьхьал тӀом беш хилла. ТӀаккха цара шаьш тӀом бечу метте, муьлххачу метте, Кавказ чу кхуьйсуш хилла, нуьцкъара берш, боцурш. То есть цара хӀинццалц а лелийна ду, если посмотреть, хӀинццалц а лелийна ду цара иза. Тахана а ду, иза ду-кх цара лелош. Тахана, масалан, цара Нохчийчоь якобы оккупировать йина цара. Да, и оккупировать йича, уьш битиш ма яций церан. ТӀаккха цигахь къам хьалакхиийта йиш яц, когаш тӀе гӀоттийта йиш яц, тӀаккха къонахий кхиийта йиш яц, тӀаккха, хӀун олура цунах ала, кӀацолаш кхио еза церан, но розовый, цхьа хӀун олу цунах, топик шен лелаш болу кӀентий аьлча, эхь дара иза. Или уьш кхио беза церан, я кхиъна ваьлларг, масалан, дӀахьажо веза церан цхьанхьа, вийна дӀаваккха ма веза иза. ТӀаккха юха ерш, буьйш берш а, Ахмат Сила тӀехь кхиош берш хила беза церан. Муьлххачу метте чукхоссаш кийча болуш дуй. То есть иза политика ю-кх цара хьалелош, кхин цхьа хӀума дац, цхьа жимма соьга хаьттича, хьуна бакъдерг дезахь, хӀун яра иза, хӀун яра иза, пехотинча яц яра, Путинан пехотинча. Царел бӀаьзза гӀоле хета суна, муьлхха конченый наркоман дуй. БӀаьзза гӀолехь ву-кх царел. Къонахалла тӀехь, доьналла тӀехь, массо хӀуманна тӀехь гӀолехь ву-кх дукхахберш дуй царел. И аша тидамехь даже цу чара ницкъ чу кхиссина болу, и наркоманаш хила болу нах, уьш царел гӀолехь чекхбовлуш хуьлу цигахь дуй. Цунаха ерш я нах яц, я къонахалла яц кхаьргахь, я доьналла яц кхаьргахь дуй. ТӀаккха и диснарг а нохчашкара дӀадаккха еш. Бу-кх уьш дуй. И наркоманаш-м, царна юкъа, шайн лаам царна юкъа баххалц дуьйна, уьш-м бусулба болчу дӀаболуш ма бац, иншаллахӀ. ХӀокхара лелочуьнга хьаьжча дуьйна. Дика-м дац иза, вон ду иза, доккха зулам ду иза, и наркомани хуьлийла иза, я малар-малар хуьлийла иза. Делахь а уьш, и цаьргара даккхий къинош далира аьлла, уьш бусулба дин чуьра арабовлуш бац, амма хӀорш а дуьйна, билггал оцу гӀазкхашна бохка а белла шайн дин духке дуьйна. Суна бакъдерг цец ца волу хийлаза, вай дуьхьал дӀадолочун Ӏама алара вай хийлаза адам дицлуш ду дуьйна, дуй, леладерг, хиладерг. И хӀинца цхьацца, хӀинца Мухьаммад бохуш ву кху Чагаев, цуьнга ладугӀуш, оцу Рубопехь хилла болу нохчаша шайга дийцина долу къамел дуьйцучу Путин, хӀоран кабинет чохь Путине суттар бу, хӀара ву тхан Дела бохуш дуьйна дац, хӀокхо ву тхуна зарплата а латто, хӀокхо ву тхуна оьшург латто, а шу Дела, то есть АллахӀ шуна, шу кӀелхьара хӀунда ца догӀу бохуш, къамел ма диний цаьрга, нохчий бу бохуш болчу наха. ХӀара конституци дуьйна заменяет шариӀат бохуш, къамел динера бохуш, хьалха цхьа накъост дийцира, оцун Делимхановн ваша вац, воккхавег ву, муьлха ву ца хаьа суна, Шарип Делимханов бохуш, гур моьтту суна. Я Данилбек, цхьаъ вад, неважно, короче. То есть и понятие шолуш нах бу ма буй уьш, тахана вайн кхин цецдовла хӀума дац. Цара хӀара вай кегийрхой хӀаллакбойш гӀертарх дуьйна дуй. ТӀаккха, Аюб, хӀинца хьуна дагадогӀуш ду иза, юьртахь хийлаза, хьалха кегий долчохь къаьстина хилар-кх иза, юьртахь стаг веллачу хенахь, чайолу юьртахь тезет хилар-кх, со ала тӀе гу догӀун аьлча, суна дагадогӀу, масалан, тхан юккъахь телевизор ца латайора кхаа-диъ денахь стаг велча. Я оцу кепара и самукъадалар бохуш долу хӀума ду, иза лардора-кх. А тахана масштабе республики хьаэцча, оцу ша йолчу республикехь, я вай махкахь бохург ду сан иза дуьйна. Республик аьлла къамел дечу хенахь, и российский территори хилар признавать деш дац шуна, иншаллахӀ. Тахана нах кхечу кепара олу цхьа наггахь. ХӀинца вай махкахь, масала, хӀинца и хӀаллакьхуьлуш болу и кегийрхой оцу Украинехь. То есть иза оцу масштабехь ша болчу махкахь дуьйна тезет хила дезаш хьал ма дуй. Делахь вайна хьагуш дерг хӀун ду? Вайна хьагуш дерг, хуьлуш, цхьа а вуьйш стаг воцуш санна, цхьаболу нах бу къаьстина оцу коьртахь болуш болчеран бераш хуьлийла уьш я церан зударий, то есть самукъадоккхуш бу-кх уьш абсолютно, цхьа а цунах чот еш бац, концерташ дӀахӀиттайо, цхьа хӀун ю ца хаьаш, цхьа кала цӀолуш хьаялайой. ТӀаккха оцо гойтург хӀун ду, хьайн дешнашца муха эр дара? Как мы можем это оценить, дуьйна дуй? Оценить нормально ду-кх. Как раз и царна тӀера концерт ян хьакъ долуш нах бу-кх уьш, циге бойуш берш, цундела концерт еш Ӏаш бу-кх уьш царна тӀера, ца хилча кхин. Валлахь, со хӀинца тӀаьхьара хӀокху хенан чохь къаьсттина чӀогӀа оцу Украинехь бойуш болу нах гуш бу, нахала долуш ду иза. Дала а даьлла иза, хьо дӀа чу ваьлчахьа, Инстаграм чохь, мичче чохь а, боьлхуш цхьа нах бу, бераш делхош, цхьанхьа каш тӀе хевшина, и цхьа суьрташ чу кхуьйсуш, шен ваша чу кхуьйсуш, я да чу кхуьйсуш, цӀийнда чу кхуьйсуш, цхьаболчарна цунах как раз и оцу тема я, и контент я бахьана долу цунах, суна цхьа верг дам шайн цхьа велча, и мелла цунах пайда эца хьожуш ву шен велчах, цхьа чу кхуссий, и просмотрш, и лайкаш, и комментариш собрать деш. Цхьа ойла йича, инзаре тамашийна хьал ду вай, ма-дарра аьлча, дӀадоьдуш дерг, вай махкахь дӀадоьдуш дерг. Хьалха хӀинца хӀинццалц вайна хууш дерг, и доьзал, масалан, цхьа Делан новкъа араваьлча, вай луьйш, луьйш, хӀун ца тоьуш леллера, хӀун ца тоьуш хилла, хӀун динарг хилла бохуш. Тахана хӀинца хӀокху деношкахь цхьацца просто оцу кегийчу нехан хӀун кхетам болуш, хӀун ойла ю те олий, наггахь язйо-кх ахь цхьа хӀума гича. Масалан, чукхоьссина, массаьрна гина хир ю, и цхьа да, оцу вукху цхьанна да ву иза, и вукхун вийначу кӀентан нене цхьа телефон тоьхна, цхьа къамел ду-кх хьан кӀант, шен кӀант ларвира, хӀара хилира, важа хилира бохуша. ХӀун дан ваханера и цига аьлла, яздина-кх ас цара. Просто дац, суна хаа ма гӀай хӀунда вахана. Валлахь, цу юккъе, цу кӀел язъеш болу нах бац. Кегий нах, молодёжь, зудабераш цхьаьна ду соьга, и боху хӀун къамел ю бохуш, и чугӀерташ, боьха цӀена а дуьйцуш. Шена хӀун а дина, ваха везаш волу дела, Ӏедал балхахь волу дела вахана. Ма муха вахана, нах бай, ахчан дуьхьа, ахча хьаэцна нах бай ваха йиш ю стеган, масалан, я мила ву нуьцкъала нах бай вахийта, кхин шен дегӀан да воцуш стаг муха хир ву, цхьамма дӀавало, цхьа нах бай гӀо аьлча, цига дӀавоьдуш. Мохк ларбеш бу хӀун баха цаьрша? Мохк церан мохк, в общем, ларба а, ца ба а церан мохк хьакхаделла хӀума а ма дац и. В общем, вай махкана цхьанне кепара цара ларбина деш хӀума а дац. Наоборот, мохк кхана, может, ларба мегаш болу нах а цара цига чу а буьйхуша, дӀабохуш бу. Ну, и цхьаболчу нахана хьо уже хьаьжча церан хьал, делахь уьш, хӀара цхьа Делан оьгӀазло ю-кх хӀара вайн тӀееанарг аьлла ойла хуьлу-кх хьан. ХӀунда аьлча оцу кепара шайна тӀе лаьтташ долу хьал ца кхеташ, хӀетте а царна тӀе а хӀуьттуша, хӀетте а царна тӀе а хӀуьттуш Ӏаш болу нах буй, иза суна кхин муьлххачу агӀора цунна оценка яла еза, хьуна хила деззарг хилла-кх хьуна. Хьо хьакъ дерг АллахӀ Дала хьуна бекхам бина-кх хьуна ца алахь. Эхь ма ду иза, дац. Цу кепара дика долу, цӀахь верг кхоьруш ву кхидерг. Аренца мел нах бу тахана? Оцу хӀора цӀера нехан гергара нах ма бу, шича валахь, ваша валахь, милла валахь а цхьа нах. Хорошо, цӀахь берш ала ца баьхьа. Арахь болчара, Европехь болчара хӀунда ца йо обращение? Шайн нах хай ма хӀаллакде тхан къам, ма Ӏадбита тхан кегий нах аьлла. 10, 15, 100 стага цхьа мозий гиний хьуна дойуш долу, хьалагӀоттош долу моза до, тӀе хӀума а тухий, дӀа Ӏуьнкар бохкуш волу. Цу кеппара ду, цхьа а хӀуманна чота а, меха а боцуша, дӀа чу а кхуьуш бойуш бу. И гӀазот доций дукха дика хууш ду, до начала цхьа кегайра цара нах Ӏехабан, и гӀазот ду. ВаллахӀи, биллахӀи, и гӀазот доций царна. И гӀазот хеташ а ма бац уьш. Цхьацца пӀелгаш тӀехь багар балла хила тарло хӀокхара гӀазот. Ну и дуьххьара и гӀазот кхайкхийначу хенахь цхьа жимма вест хила тарло. Ну тахана гуш ма ду и цхьа гӀазот доций, хӀунда аьлча муфтийнаш, вукхунаш шайн са а кхоьруш, шайн зударий балош, шайн говраш хоьхкуш, шайн мотоциклаш хоьхкуш, шайн законна са кхоьруш лелаш бу концерташкахь, ловзаршкахь, юха буьйсанна сарахь, еарай оршот ларъян зуькарш а деш нахана. И цундела оцу цхьа накъосто боху, хӀинца деношкахь соьца связе ваьлла иза. Церан стаг ву иза. Иштта чу ваххабисташ бохуш къамел деш а ву иза, ну, цхьа хӀокхеран цхьа Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀе ваьлла дукха оьзда доцу къамелаш деш воцу дела, цхьа Ӏилма Ӏамадина стаг ву иза, Ӏамадеш ву иза. Цхьа жимма къамел хилла-кх сан цуьнца. Цо ша боху, шайна юккъахь дукха нах хӀинца ашӀари Ӏакъидат тӀехь болу, шайна юккъахь болу и гӀазот доций хууш дукха нах бу, я муфтис лелош дерг а дош дац, боху цо. Муфтиса и гӀазот ду а хилча, муфти шен доьзал кхиберш хила безар, боху цо, и гӀазот. Цу хӀуманца царний меллано цо боху, муфти, наоборот, цу хӀуманаш царний хьалха и лоруш волчу наха лоручеран ларам дӀабаьлла боху. И гӀазот доцу, я кхара и гӀазот далахьара, хӀунда и тезеташ хилар, йохкам ма бу иза, гӀазотехь цу кепара кӀентий дӀабовлуш хилара къоман йохкам ма бу иза, масала, и гӀазот хилча. И хӀунда ца дуьйцу кхара? Оцу тезеташка дӀа а оьхуш, хьехамаш хӀунда ца бо, шу кӀант гӀазотехь дӀакхелхина ву шуна, шек ма девллаш, вай массо а тӀедаха дезаш ду, Делан къинхетам бу оцу кепара вай къоман юкъахь къонахой бевлча. А хьал хӀунда дора? Ичкери йолчу хенахь жимачо а, воккхачо а гӀазот баккхийчу зударша а цхьаьна ара а бовлий, цунах дозалла деш хийла, гӀазот кӀентий бу уьш бохуш, наха а цхьаьна тоьшаллаш деш ма валара. ХӀокхера, хӀара нах буй оцу чу а довлий хьовса шу, оцу цхьацца проект шу-кх, «Хочу жить» аьлла, я юха «Наш выход» аьллий цхьа проекташ а, и церан и пленныйш буй, чтобы уьш цара дӀабуьгур болуша белхаш ду-кх цигахь деш. ВаллахӀи, цу чохь дерг къаьхьа де ма ду. Вообще-м гӀазкхий хӀокхеран комендатура ю, комендатуре кхечанхьа ахь телефон еча, хӀокхара обращение йича дуй со, хьалаьцна со-кх со Украинехь пленный кхуза кӀелахь ву шуна аьлла, обращение йича а, ахь чурчо, зудчо, нанас телефон дӀатоьхча, телефон хьаоьцуш бац церан, тергал дӀа тӀебаханчу хенахь вообще тергал беш бац, цара яздина кехат доьшуш дац, иштта дӀа жаловаться деш, охьа боьлхуш Ӏаш бу и гӀазкхий а цхьаьна. Цундела, вуьшта и тезет, дуьххьарлера вопрос, и тезет хиларца, иза-м хилла ма дуй цхьа шеко йоцуш. Просто так лулахьа, стаг велча, иза, и нохчашна юккъахьа, оцу нахе беана сингаттамана, церан лерам беш лулахь, болх беш стройкеш, и стройка сацайой, цхьа жима тезет дӀадаллалц олий, самукъадолуш долу хӀума, ца леладеш а, цу нахе лерам беш хилла дуй тахана. Гуш ду-кх вайна уьш. Наоборот, цигахь леш берш, базбеш бу-кх уьш, муфти уьш базбеш ву, Кадыров уьш базбеш ву, вуш уьш базбеш бу, кхеран доьзалш уьш базбеш бу. Или хӀокхара уьш гӀазотехь дӀакхелхаш цунах баккхий бен берш и концерташ еш хила безаш бу уьш, или церах ца безаш хила безаш бу-кх уьш, уьш дош ца хеташ. Шаьш а шайн сакъера меттиг шайна маьрша хилчхьана, царна бен дӀа дац. Ас хьенан ойла хаьа хьуна, хӀинца хӀорш а цу хӀуманна, хӀинца адам дуй, цхьа жимма а хӀинца шен къомах сагатдеш, шегахь цхьа нохчалла хеташ волу стаг бен дац иза, хьалоцу вай, даже пехотинец хила ваьлла ву иза, ну, цхьа шегахь цхьа хӀума долуш ву-кх иза, цхьа адамалла йиссина ву иза, масалан, боху цхьа. И стаг валахьара, иштта хӀинца хӀокху хьалха бевлларш боху аса, хӀара куьйгалхой бу бохуш болу нах. ХӀокхара хӀуъа дина а бахьана дан дезаш дара, цхьаъ ваьккхина а кӀелхьарваккха. ХӀокхара арабаьккхина болу Ахьмад-Хьаьжин некъ бу бохучара, хӀокхара Ахьмад-Хьаьжас кхайкхадинарг цхьаъ ваьккхина а кӀант кӀелхьарваккхар бу Ахьмад-Хьаьжин некъ. Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀом сацор дац, тӀом дӀабаккхар ду бохуш хӀокхара динарг, оцу хӀуманна тӀехь тахана чекх хӀунда ца бовлуш? Ойла йина-кх ас, хӀокхеран хӀинца дерг хӀун ду хьуна? ХӀокхарна АллахӀ Дала дегнаш дӀакъевлина хӀокхеран, шайна цхьа а эхарт хӀокхеран доций, эхарт йолуш сатуьйсуш бац, хӀунда аьлча хилча цхьа изменение хир яра, шаьш эхарте сатуьйсуш, шайн эхарт хир доцу дела, хӀокху дуьненна тӀехь максимально до последнего шаьш а, шайн доьзал а, милла а волу нохчий хьалха а кхоьссина, и кӀела а кхоьссина, и шаьш тахана охьахевшина долу креслош дуй, уьш сохранить дан Ӏалашо ю аьлла хеташ ву, кхин цхьа а Ӏалашо яц церан. До последнего, валлахӀи, биллахӀи, и стегарий чекхбовлахь, зударий шайн хьалхара чукхуьссур ма бу цара. Ассаламу Ӏалайкум. Базаршкахь лелаш бу-кх уьш, ара а бевлла, цӀазамаш духкуш болчара, кхин хӀума юхкуш болу берш нахе. Аша зударий болх тем бо аша бохуш, церан коча а оьхуш дац, цара ца динарг дина а бохуш, церан хӀун яздина погони яьккхиний, хӀун яздинарг яьккхиний бохуш, дӀакхоьхьуш бу-кх цара. Базаршкара туьканашкахь болх беш берш, Делан налта кхара хиларш. Хьаста гирий шуна цара, и балха, Ӏедал балха хьаоьцу бохуш нах хьакхуьйкхучу хенахь, специально цу юкъе зударий, зуда йистхилойчу, стаг вистхилойчу, зударий, то есть зударша шуна а меттиг ю шуна аьлла, зударий иракарахӀиттош. Ойла йой ахьа, хӀокхарна юккъе яхана зуда, и ара ялойчу волу стаг, хӀун стаг хила веза суна, цуьнан чуьра да валахь, цӀийнан да валахь, ваша валахь а, нахана юккъе, боьрша нахана юккъе, кхин просто и болх бар мегаш ца хилар, хиларна дуьйцур дацара. Буьйсанаш йолуш отделе хилойла иза, или хӀорш лечить беш йолу цхьа меттиг хилойла, шен зуда дӀайохуьйтуш волу, шен чуьра зуда бер дӀадохуьйтуш волу стаг вац, иза и хӀун стаг хила веза тӀаккха? ХӀокхара специально еш пропаганда ю иза. Ас боху, валлахӀи, хӀокхара шайн доьзалш шаьш а ца баха, кхара любой зуда кӀелкхуссур ма ю, кхара любой стаг кӀелкхуссур ма ву. Просто главное хӀокхарна тахана кхин карахь долура дарж кхаьрга ларделчхьана до конца. И хӀинца цхьа видео ю-кх, хьовса шу кхайра. ХӀара пехотинцаш бу йоккха, и пехотинцаш хетар, хӀумма хам ца хетар. Масала, цхьа виъ ву нохчи. Уьш шиъ вийна, шиъ, допустим, украинчу хьалаьцна, цигара араваккха гӀерташ хилла-кх, хӀула хуьй церан цхьа машен ю-кх дистанционно управлять деш. Цу тӀе а виллина, аравоккхуш волу шиъ ву иза в плен, как бы, да, дийна висна-кх уьш, дийна а бисина, украинчу арабохуш болу нах а, хӀокхеран командование юй, кхара тӀе хуьйш, дронаш юйш хуьйш, уьш йиттина, короче, байина-кх уьш. И важа висина шиъ а тӀехь шаьш. Кара ца бахийта. ХӀокхарна хӀинца шайн цхьа утечка информации, цхьана хӀуманна сагатдеш хила хир бу уьш, уьш карабахча. ТӀаккха иштта вайна как расходный материал, короче, да, вайна использовать беш бу уьш. Каравоьдуш, каравоьдуш вац-кх цара шаьш дай. ТӀаккха цхьа накъост хилла боху, да, цо цӀахь. И шуна дац. И шуна цхьа полный оправдание ю боху дац, иза шу цхьа паргӀатдойла, Ӏайш йолуш дац шу, тхо дӀадигна, тхо там чудухкар ду аьллера, я важа аьллера, я и аьллера бохуша. Валлахь, шуна чохь дохкар гӀоле ма ю дуй. ТӀаккха и цо-кх кӀиран чохьа, и цхьа йоӀ, Алла гечдойла цунна, и цхьа чу а кхоссаелла, елла. Цхьа ша верг цецвуьйлуш ву-кх цу хӀуманах, вуй, хьажа, муха, типа, иштта муха хӀума дийр ду аьлла. Иза вай цу хӀуманах цец хӀунда долу, и хӀума цхьа чӀогӀа редко хуьлуш долу дела цецло вай. Иштта атта хуьлуш доцу дела иза. И валлахь, ойла йина ас, да, хьажа, и йоӀ чу кхоссалара, ша верг цецваьлла ву. Амма хӀинца, давай, хьан дӀа чу хахкало аьлча, цига дӀа чу хахкало я, 90% цу чу баханарш, уьш дийна арабовлуш бац цигара. ТӀаккха. Иза тӀаккха, иза дац, иза, масала, муха хир дара, хьала а довлий, девятый этаж тӀе. Хьан чу кхиссало, иттанах цхьаъ дийна висна бу шу аьлча, цхьа чу кхиссабелча, муха хир дара нах? Ткъа иза хӀума ма ду иза дац, тахана. Хьан чу гӀо аьлча, дӀа чу а боьлхий, шаьш байийтар дуй. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хӀума ду-кх дӀадоьдург дац. Иза цхьа цецвала хьакхо. Да. Хьан дашо кху далахь, чу кхоссаелла зуда-м бусулба хилла, ша чу кхоссаелча, Дела цхьаъ веш хилла. Шеш ма бац, бусулба а бохуш леш. Вот, и ду-кх иза, главное, представь, да, я, иза йоӀе хьалла дуккха гӀоле ду-кх, как бы, да, хӀокхерчуьнга хьаьжча. Чу а боьлхий, шаьш бай а бойуьйтий, валлахь, цхьа чӀогӀа цхьа цецвуьйлуш Ӏа хьо дац. Иза-м цхьа йоӀ бен яц, да, чу кхоссаелларг дац, оха сайтан дайна иза-м, иншалла, дац, и чу кхоссаеллера аьлла, динах йоьхна а яц. Амма хӀорш ма бу дац, цуьнан вай Дала гечдойла ала йиш ю эцу йоӀана. Дала декъала йойла ала йиш ю. Амма кхаьнна ала йиш ма яц иза. Цу хӀуманна реза а хила дуьйна, чу боьлхуш берш буй. Вай цӀа-цӀа хӀун ойла йо? Делахь цхьа Аллах къинхетам бина, вай къам дуьйна, и цхьа потенциальный дуьйна, и пехотинцы буй, хьалха очередехь лаьттина болу нах буй, структуре балха бан гӀерташ. Царах вай къам дика хьацӀанделла аьлла хета суна хӀинца, и Украинехь и тӀом балар бахьана долуш. Вай буьйца шаьш дуьйна, и контракт шаьш дӀабоьлхуш берш бу, ишттанаш кӀезиг бац. Цхьа ша верг дуьйна ницкъ вуьгуш вац. Алхьамдулиллах, царах вай къам дика дӀацӀанделла. Хьалха очередьшкахь лаьттинарш буй, масала, цхьа пехотинец вийча, цуьнан меттана дуьйна шиъ-кхоъ гӀоркхорий балха ван гӀерташ. Царах, алхьамдулиллах, дуьйна вай къам хьацӀанделла. Вот и дика ду. Иштта дуьйна максимальный шорта дӀа а бигана, цигахь дӀабахийтча, иншалла, вайн кхана даха а дуьйна атта хир ду. ХӀунда аьлча ахчанах шен дуьйна дин, шен мохк дуьйна бох кечйолу саг вуй, и бехканарг а, и бох кечйолург а, цу шинна юкъахь разница а ма яций. ТӀаккха кху тӀаьхьарчу хенахь кхеран рекламаш гина шуна, цхьа рекламный ролик шу. Хьалха в начале и там гӀазот ду, хӀара ду, важа ду бохуш цхьа хуьлура кхеран и рекламный роликаш. ХӀинца тидам бина аш, хӀинца тӀаьхьа цхьа шина-кхаа роликан тӀе нисвелла со кхара цхьа профессиональный ех ролик шу кхо юьйцуш. Цхьа хӀун яздинг, контракт дӀа ма даьллан цӀа охуьйтур ву, контрактах ахча ло, хӀара хуьлу, важа хуьлу, цхьа гоча хуьлу, хьо велла дӀаваллалц и хир ду бохуш, ша мел дерг ахчанца связан ду. Именно ахча а хир ду хьуна, цхьа гоча хир ю хьуна, больницехь наггахь бесплатно маха тухур бу хьуна, иза навряд ли хьуна и тухур бу. Просто обещать деш ду хьуна иза. ТӀаккха ша дерг ахчанна тӀе дирзина, эцу роликаш тӀехь цхьанне меттехь ца боху шуна, хӀокху некъа тӀехь шу дӀадолахь, ялсамане гӀур ду шу, хӀара дуьйна аяташ ду, хӀара хьадисаш ду ца боху, эцу кхаа ролик тӀехь дуьйна, тӀехь ду кхара выпускать деш йолу. Уже хьан хетарехь, И нах уже и гӀазот ду бахар уже ца теший кхетта уьш, тӀаккха и дийцар уже бесполезно ду, чисто дуьхьал, ахча лур ду шуна, ахча лур ду шуна, ахча лур ду шуна бохуш, иштта яхха и роликаш. Эцуьнца понятно ма дуй, дац. Просто саго ойла ца еза, делахь уьш дӀабигна болу нах а дуьхьал, уггар кӀезга ах соцуьнгара юхабогӀуш бац, юхабаьхкинарш дуьхьал, куьйгаш когаш доцуш бу. Ва дика ду, хьайийци кхаьчна 1 миллион цхьаъ суна цигахь, мел ду иза контракт, 2 миллион. Ва шен да ма вац цу гӀуллакх делахь. Цхьа вогӀун дуьхьал дац, цхьа гӀазкхичун цхьа гоп-стоп бичий, короче, дац, дӀа ма нисвора, хьайн гӀуллакхаш дуй. Оццул чӀогӀа и дезахь боху ду иза. И хьалха, и молодёжь яц, 18, 19 шо долуш, уьш цхьа кхин баш хаалуш ца хилар-кх цигахь байъан аьлла. И хӀинца последнее время уже и кегий бераш цхьаьна ду, 18 чу кхаьчча. Бераш цхьаьна дайъан хаалуш ду. Цига. Цара 15 чу кхаьчча дойъийтар дара, да, шайн цхьа закон ара ду бохуш, пока цхьа. Цу тӀе бойла бац уьш, гӀовсаш. До 59 хьал ду иза, от 18 до 59 лет боху, да. Представь, ден, короче, 59 чу кхаьчча, короче, дӀавига дан кечбелаш бу хӀорш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, иза хьалхе дуьйна а дара, но иза тӀаьхьарчу хенахь а хаалуш ду иза. Сотрудникаш болх бина цкъа мацца а дан, болх бина дӀабевлларш бац, особенно уьш а бу. Дика къанбелларш бац, 50, там, 50 тӀех девлларш а, конкретно вайга хьадийцина хӀумаш дац, уьш уже дӀабига гӀерташ, короче, царна тӀехь белхаш деш бу. И ду-кх и спасибо, да, царна бакъдерг и хилча а кхин баш. Хала а ца хета вай буьйцурш, тоба динарш бац вай, цу хӀуманна дохко бевлларш бац вай, цхьа гинийша, цхьа пенси воча 10 шарахь болх бина, всё, типа, цунна пенси ду аьлла, цхьа балхара дӀабевлларш буй, цу хӀуманна тоба дина а боцуш. Уьш-м цхьа дӀа а бигна ду, да, уьш дӀабаьхча хала ца хета вайн, дуй. Ну, цара уже къестош вац, цара тоба дина аьлла, билгал даккха йиш йолуш ма дац цигахь, тоба дина аьлча, ма иза чӀогӀа опасный саг волуш ву цара, шайна юккъехь балха хила тоба дина аьлча. Иштта и нах бу дӀабуьгуш. Получается, шайна бале даьлла царна и тахана. Тахана къанбелча ойла яра. 59 шо ду, хьалха цкъа мацца а болх бина а дац, тахана хӀокху цига чу кхоьссина, йо, вийта, короче, дӀавуьгуш ву хьо. Шайнаг вар я вацар, короче, дуй, кӀелхьарволуьйтуш вац. Иза цӀерца миш яц, цара в общем хьахош дац цара, цигахь вийна, цхьаъ вийна, шиъ вийна аьлла а дуьйхьна дуй. Цхьа нет, оцунах цхьа байъанчеран гергарчу нахана гӀо деш ду шаьш олий, и гӀо деш гойтуш цхьацца видеош хуьлу. Но в общем, например, цхьа статистика хуьлу, масалан, хьалха гӀазкхаша цхьаьна дуьйхьна, там, 10 раз понижать еш хиллехь шайн потеряш дуьйхьна, но тем не менее, юргӀа цхьа там двое убиты, там, трое ранено олий. Иза а цхьаьна дац-кх дуьйхьна, оццул чӀогӀа къайла хӀунда баьхна те цара иза? Иза-м чӀогӀа логично ма дуй, Абдулвахид. Муьлхха а йолу хӀинца. Цара, масала, тахана хӀора дийнахь там хӀара вийна цӀа валийна, важа вийна цӀа валийна баьлча, и вай бахар чӀогӀа новкъа ма дуй царна. Шайн карахь хилча, амма вайга а бойтар ма дацара цара, вай дӀасовцо гӀерташ бохкуш бу уьш. ХӀунда аьлча цигара цӀа кхоьхьуш долу декъий цара дуьйхьна, хӀара а дуьйхьна, вай велла цӀа валийна баьхча, цара и хӀума, масала, дӀагойтуш хилча, и контракт подписать дан кийча верг вуй, во-первых, цуьнан настроение дӀаер ю, и подписывать дан цуьнан а луур дац. ТӀаккха нах дуьйхьна юхагӀертар бу-кх, юхабойр бу-кх цу хӀуманах конкретно дуьйхьна, оццул дукха цигара бойуш нах цӀа кхоьхьуш хаа делча. И хӀетте адам дац, шаьш реза ца хилар. ДӀа хӀунда ца гойту цо, кхачам болуш тӀекхуьуш вац цо, хӀунда аьлча, вайн ма хаара, хьалха гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан арабовла олуш болу кегийрхой, и кегийрхой Ӏеха ма бе, уьш байа ма бай, шаьш-шаьш хӀаллакбеш бу цара бохуш хӀуманаш дийцара, а хӀинца хӀокху меттехь пачками дуьйхьна, шайн бераш хӀаллакбешчу хенахь, хӀума олу стага а вац дуьйхьна. И велча дуьйхьна, статусин кхуссу цхьаболчара дуьйхьна дуй, Дала гечдойла хьуна, и санна дика стаг хала а ца хуьлу дуьйхьна. Делахь а, кхин бахьа шаьш реза ца хилар, я оцу хӀуманна претензи еш адам гуш дац кхунна. То есть хьалха даже хиллехь, дуккха кӀеззиг хилла-кх и арабовлуш болу кегийрхой, масалан. ГӀазкхашна дуьхьал тӀом бан арабовлуш бу шаьш къаьсттина дуьйхьна, и партизанский хьаннашкахь болчу хенахь тӀемалой. А хӀинца, то есть хӀетте дуьйхьна и бераш хӀуй Ӏеха ма бе бохуш хӀуманаш дуьйцура массара. А хӀинца, вай ма-аллара, шайн чуьра бераш пачками хӀаллакбеш хилчи, царна иза нормально хетий? Хьал дагадогӀу, Абдулвахид, и хӀума дӀадоладелла, цхьа дуккха а аьлли, цхьа зударшна митинг тайпа цхьа хӀума йира-кх. Цуьнан последствияш дагайогӀу муха яра? Вай цӀахь хьай? Да, да, да. Дага ца догӀу. Кхо-диъ шо хьалха, и цигахь дӀадоладелча дуккха а аьлли дара-кх иза, цхьа зударийн, ну, дукха болчух тера дацара иштта. 30, 30 зуда маца хилла ца хаьа суна. Юха Рамзанна цхьа дог дага ца догӀу шуна, и зударий цигара цара дӀасалехкара, дӀасалехкина цара цхьа дӀабигар ма вац суна уьш. ТӀаккха хӀара главный пехотинец вац Рамзан. Цо къамел дира-кх дац. Церан чурнаш дӀабигар бу бохуш дац, юха церан чурнаш дӀабигар ма вац суна, цхьаболчеран гергара нах буй, церан чуьра кӀант велахь, цӀийнан да велахь, а, дуьйна, цхьа конкретно цунна тӀебирзина хӀума лелийра-кх цара. И бахьана ду-кх дац тахана арабевлча хуьлуш дерг хӀара ду, цундела Ӏатта реза бохуш, иштта Ӏатташ бу-кх нах, кхерабина бу. Эффективная тактика. Разработать йина-кх цара, эффективная йолуш. Да, хӀинца ара а ваьлла, вай цӀахь дуьйна митинговать, да, шадолу къам арадолий, масала, шадолу къам ца олу вай, 100 тысяч саг араволий, допустим, иза мел 10% яц-кх иза. ТӀаккха а дуьйна цуьнан цхьа результат хир ю. Амма дуьйна 20 зуда, 30 зуда, 100 саг вац, цара дукха сиха карочу дӀаса а лохкур ву, царна проблемаш йийр ю. Тахана иза эффективный дац, масала, 100 саг аравалар а дуй. Тахана уггар эффективный дерг царна конкретно тӀетохар ду-кх дац, шен тӀетоха луччо дуй, цхьа хьекъалца дац, царна тӀетоха езаш ю-кх царна. Всё, кхин пока хьагуш, кхин цхьа эффективный хаза къамелах уьш кхеташ бац. ТӀаккха дуьйна митингаш а цара йойтуш яц, тӀаккха деш дерг хӀун ду къоман? Хаза шен дикка и болх хьама а бина дац, царна дуьхьал дуьйна болх муха бан беза. ТӀаккха царна потихоньку тӀе а тухуш, короче, вот и хуьлу-кх царна новкъа. Вот Петропавловкехь хилларг новкъа хуьлу царна, масала, дуьйна тӀетоьхна уьш байча, масала, Гуьмсехь хилларг новкъа хуьлу царна, кхидӀа а дуьйна цхьацца хила йиш йолу хӀуманаш, короче, шайна гуш а иза царна новкъа а ду, цунна уьш кхера а кхоьру. Иза дуьйна деш ши саг бен вацахь, и ши саг царна новкъа ву-кх хьуна дуй. 100 саг митинге араваьлларг царна кхин баш новкъа вац, уьш цара дукха сиха дуьйна дӀасабохур бу. Амма дуьйна шайна тӀетоха а хууш, тӀе а толуш, шайн конспираци кхин ларъяла а хууш, телефон нийса лелая а хууш, камераш дуьйна обходить ян а хууш, я камера кӀелхьарволчуьра муха вала веза хууш волу ши саг вац. И шиъ ву-кх царна болезненный, хӀунда аьлча тӀаккха дуьйна Москвара ФСБ ян езаш ву-кх расследовать дан, цаьрга а расследовать ца дало, тахана висик йиш ю-кх церан хӀинца хьахийна йолу и ши операци, масала, да. Иштта ду царна новкъа. Вот и саннарг 100 хуьлий, тӀаккха делахь важа и миллионный долу къам дац, иза иштта новкъа дац царна, и 100 хилахь, короче, уьш царна чӀогӀа новкъа хир бу-кх. Уггар эффективно иза бен ду моьттуш вац со, хӀунда аьлча хаза дешаххий, митингашаххий дуьйна кхетар болуш нах бац уьш. Адам дистхуьлуш дацахь, в общем, кхетта аьлла хетий хьуна? Какие плоды они получили, то, что они находятся в составе РФ, ваца деза. Кхетта хӀинца доцца, допустим, и харцо юй-м суна цхьа ца кхетта, уже саг ву моьттуш вац со. Уже всё, это пропаганды, там, жертва пропаганды бохуш дерг, иза хӀара интернет бахьана долуш, алхьамдулиллахӀ, дӀадаьлла. Кхетта, уьш харц буй, и цара лелош дерг харцо юй, как бы, кхетта. Амма дукхахберш хьахетара хӀинца, короче, шаьш упустить динарг хӀун ду ца кхетта. Ну, динца бала ца хилар хир ду иза, динца Ӏамадарца хир ду иза, хӀуманна ойла ца яр хир ду иза. Цхьа харцо юй го царна, амма и харцо хӀунда ю ца го, я шайн бехк а ца хета, иштта шорта хир бу. Амма иштта дона нийсо чохь дерг дийа, сийа дона ладугӀучарна уьш ша кхетта уже, алхьамдулиллахӀ. Хилларг хӀун ду дона, тӀаккха дона упустить динарг хӀун ду. Хьалха дона ваххабисташ бу хӀорш, террористаш бу хӀорш, дӀабевлча, короче, шадерг дӀанислур долуш ду бохуш, цу нахаха шайн бераш лардина болу нах тахана, и бераш пехотинчу болчий бен ца хеташ болу нах буй, и пехотинчу бовлийта а лууш болу нах буй. ХӀинца гуш ду-кх вайна, ваххабисташна ларбинера вай иштта дуй, тахана. АллахӀан некъехь, короче, дӀа ца бахийти вай уьш. Наоборот, дона, дас, нанас, короче, дуй, иштта цу некъа тӀе дона, шен бераш делахь а, Цу тӀехь дӀахьовсо безаш ма хиллера, я цу некъе арабевллачарна гӀо дан дезаш ма хиллера, уггар кӀезига а. Уьш мац ца балийта, уьш ял ца балийта, уьш цхьанна шайна тӀе нисбеллехь, чу битина а, бох балийтина а. ТӀаккха и нах вай Ӏадбити, тӀаккха цундела тахана вайна хьа а веана, гӀали юккъе дона, йоккха здани ФСБ дӀа а хӀоттина, массо а дона, районашкахь дона, шайн ФСБ зданеш а хӀиттина, яккхийра дона, военный базанаш а хӀиттина, тахана вайна йо дац, цу хӀума лаахь а ца лаахь а вай бераш дона, цхьаберш Ӏехабина дӀакхоьхьуш бу, вуьйш дона, шуна лаахь а ца лаахь а типа дӀакхоьхьур бу бохуш, дӀа а кхоьхьуш бойъича бу-кх. ТӀаккха тахана дика ду, ваха бист бевлла, массаг велла вай, масала. Уьш дукха ма ца белли, уьш оццул дац хӀинца. Цу хенахь вай шарахь, цхьа 100 муджахид, масала, хилийта, 200 хилийта, допустим, дӀаволуш вара. ТӀаккха тахана масийтта эзар, да, уже масийтта эзар саг дона витина цара Украина дӀа а вигна. ХӀокху кхаа-деа шарчохь. И уггар кӀезиг ду шуна дац. ТӀаккха цигахь когаш, куьйгаш даьхкаш кхин а дукха хир бу. Тахана Ӏаттича и хуьлу-кх дац, Ӏаттича хуьлуш дерг хӀара ду-кх. ТӀаккха цара хьадахьаш дагадогӀий шуна цкъа дуьххьала цара хӀун бехара? Вай план перевыполнить йина бехара цара вначале. Рамзан, дагадогӀий шуна, вай первый местехь ду, вай чӀогӀа дукха типа Украине дӀахьовсийна, вай чӀогӀа перевыполнить йина. Элира, короче, дац. Юха жимма хан яьлли, короче, юхане типа хӀара пехотинец вац главный, хӀара къамел деш. ТӀаккха боху, шу цӀахь хӀунда Ӏа, шу хӀун яздинг очередьшкахь хӀунда дац, военкоматашкахь бохуш реза вац цара дукха хан яьлли, иза хийцалуш ду. Вайн ма хаьара, шен дешан да цӀа хилла а ма вац, я главный пехотинец. Юха и жимма хан йолу дона, юха вай 84 тысячи резерв ю, короче, дона. Короче, уьш дона дӀахьовсо беза бохуш, короче, да, и къамел ди. В общем, иштта къамелаш хийцалуш ду кхин цкъа, короче, кхин план перевыполнить йина хуьлу, юха дона дог кхеташ хуьлу уьш, короче, военкоматашкахь очередь хӀунда яц бохуш. Юха дона кӀеда ГБР-ш хӀун яздина лелаш, и нах дона ницкъал дона дӀабига гӀерташ къахьоьгуш бохуш, хӀинца хьадохуш ду иза. Юха поворотник, светофор, кхара юкъа ца доккхуш ду. Иштта дона, шайн ма гӀуллакх. Кхин цхьа хӀума ду шуна, дӀадоладелчара. Кхара боьхий, цӀений дан а ма дац кхара хӀума. ХӀинца кхара керла дӀадолийна кхин цхьа хӀума ду. Олу Telegram чохь чух тера ду цаьрий каналаш. Цхьа боьха каналаш еш, хьовсаш. Цхьа боьха каналаш я, юха и канал чувалара, цхьа символически цхьа сум хуьлучух тера ду-кх. Масала, и сум елчий бен цу чу ца валлуш. ТӀаккха иза сенна дина ду? И сумма иза шен карти тӀера оплата ешчух тера ду иза. ТӀаккха и оплата йича царна и карта дег вац, иза билгал волу-кх, и мила ву. ТӀаккха хьо ва, хьо вай, цхьа, 100 рублей, 200 рублей мел ду цигахь. И оплата йича, хӀокху пехотинча хьагуш ду-кх и оплата йинарг мила ву цу чу вала. ХӀорш кӀеда а богӀий, о, шу кӀант вообще боьха хӀума ю, там, иза ду, важа ду, там, къаьхьа де ду, короче, олий, хьа а лоций, Украине дӀавуьгуш ву-кх. Ойла йой вай. Кхера хӀума а дан а дац кхера, и хьул, цхьа муха ду, цхьа оьздаллий, порядочности бохуш, цхьа человечность бохуш, цхьа керстанеха а хуьлу цхьа хӀумаш. Не-не, это непорядочно, не-не, это вообще ненормально бохуш, да, китайчий, гӀазкхиший, да, иштта къамел. Кхера дац вообще цхьа хӀума, кхера цхьа грань яц вообще. Кхара кегийрий зудабераш кӀел кхуьссур ду шуна, кхара боьха каналаш еш, цу тӀе подписываться деш, Украине буьгур бу шуна. Кхара ца лелош хӀума дац. Цундела и кегийрий нах буй, суна цхьа и санна шуна ладугӀуш кӀезиг хила там бу кху чохь. Амма шайн бовзуш болу шичой, вежарий ца хаьа суна, шайн лулахой, я цаьрга массаьрга дӀаала деза. Иштта и каналаш специально йина ю шуна, аша оплата йича, короче, шуна дуьхьал ГБР хьаэна, шу дуьхьал Украине дӀа чу кхоьссина, шу дойитар долуш ду шуна. В общем, кхера дуьхьал муджахидаш бац, уьш цу каналаш чу буьйцуш берш болчух тера ду-кх, там цигара хьагуллуш бу-кх кхараш дуй. Опять-таки, уьш шул дуккха гӀоле бу-кх, там цу чу буьйлуш берш дац, цу чу буьйлу Ӏатташ уьш белахь. Ахча хуьлуш ду-кх царна, дуй, оцу командирш, уьш бац хьалхабевлла болу церан. Иштта молодёжь цига дӀайигча. Ва ахча дан. Цигахь тидам бен, масала, хьалоцу вай хӀара Хьасан, Хьусен вара, Межидов вара, мила вара, короче. Цигахь тӀом баьлча волу тӀаьхьа, цигахь дан хӀокхо дӀакхоьхьуш болу нах бу, бойуш. ХӀара дона, ши йолу бер дац, дона, 12-13 шо, масса шо ду хи дуьйцу кент, дона. Цуьнан, короче, хӀула машинаш яц, цига Гелендваген тайпа ю-кх уьш цхьа машинаш кийри. Типа уьш оьцуш, цигахь байъитан болу нахах оьцуш ахчанаш хир ду уьш. Хьайн хӀун ду, хьо цигахь чӀогӀа дукха ахчанаш ду боху иза командирш цигахь дохуш дерш. Масала, царна хьадохуш долу зарплата дуй, цу тӀера там ахча сецош ший, там, допустим, хьо передовой ца вогӀуьйтарга, ахча или там почти шадерг аьлча санна суна хьадала деза бохуша. ТӀаккха до последнего, короче, и церан зарплата хьаийдо цара, хьо ден на передовой чу ца кхоссийта бохуш. ТӀаккха рано или поздно, короче, всё равно и чукхосса везаш, хан тӀе ма кхаьччана, всё равно дӀа чукхуьссуш бу уьш. Дукха случайш ю, иштта определённый баттахь, шина баттахь эхаш ра Ӏадбитан, юхара соьга бахьана дӀа чу а кхисситан, байитан. ТӀаккха ахчанаш хир ду дера дац. Тахана Алаудиновий, хӀара Межиев вар, Межидов вар, типа, и командирша дӀа чӀогӀа дона, иза тӀем тӀехь чӀогӀа дукха ахчанаш карадаьхкина боху царна. Ну, примерно понятно ду, хӀунда аьлча, цецигахь хӀун ду царна, иштта 200 хӀун яздинчу ма дуй, церан зарплата цига хӀиттош цига, тӀом бан бигнаш бац. Амма иштта дукха гучух тера дац царна и зарплаташ. Шина-кхаа баттахь кхин бехачух тера дац цига дӀабаханаш. Цига хӀинца дӀабуьгуш болу кегийрхой бац. И кхул хьалха хьехира-кх вай царна. И дехьа оцу украинчунна сдаваться дан, оцу вариант чу церан аьлла. ТӀаккха хӀинца йолуш ю те и вариант, сдаться дан? ТӀаккха сдаться динарш йон, шайн кхидӀа паргӀат бахалой уьш, масалан, ца хаьа Украинехь Ӏойла уьш, я царна кхечу махка дӀагӀойла уьш? Делахь вайгахула тӀе сехьа болу нах болуш бу. И нах шайн паргӀат бехаш а бу, Украинехь бехаш берш бу, Украинера Европе дӀабаханаш бу, чохь бохкуш бац. ТӀаккха дукхах берш цхьа тамашийна волуш ду. И цхьа зӀене болуш берш чӀогӀа тамашийна зӀене бовлу, иза чӀогӀа лардахь дац шуна. Шаьш нагахь санна Украинехь хьа а даьхкина, шу хӀинца а царна чу кхиссина дацахь, шу чу кхуьссур долуш ду. ТӀаккха зӀене волу, типа, иштта йо, со там сдаться дан лууш ву, там, хӀара важа олий. ТӀаккха дика ду иштта, сдаться дан лууш валахь, хьо волу меттиг хьаала, иштта мелла а хан езар ю, цу хӀуманна кечам бан а мел кӀезга а, цхьа масийтта де, короче, дуй, и спланировать де, хьо а ден, хьоьца верг ден, цхьаъ велахь а, шу сехьа даха аьлча, иштта хан яц цунна, тхо уже хӀинца 3 сахьт даьлча дӀадуьгуш ду олу, ойла яц цу хӀуманна. 3 сахьт даьлча, 5 сахьт даьлча тхо уже чукхуьссуш ду олу. Хьо сабар де, кхузахь иштта атта ма дац, дац хьо сехьа ваккхар. 2 сахьт, 3 сахьт де, ах де дисанча гӀуллакх ца хуьлу цунах. Ткъа хӀинццалц хӀун деш Ӏаш вара олий хотту. Ва хӀинццалц хӀун деш Ӏийна, короче, хӀара хи кӀел кхаччалц аьлча, Делахь цхьа чукхуссур вац аьлла надежда яра шен. Ва иштта массеран хуьлу-кх шен надежда. ТӀаккха хьоьца зӀене волий, юха цхьа жимма хан яьлча, кхин зӀене ца бевлларш бу, ца хаьа суна уьш, я байина хӀун хилла царна. Раз олий связи дӀаволу, и всё, как бы, больше на связь не вышел, дуй. Цундела шаьш цига хьадаьхкиний, хьадаьхкича, всё, эццехь дуьйна, шен болх дӀаболо беза. Сдаться дан лууш вуй цо. ТӀаккха вайгахула сехьа бевлларш бу, уьш нормально Ӏаш а бу, уьш цхьа ницкъала цхьанна а чукхуьссуш бац, я ницкъала тӀом бен бохуш бац, алхьамдулиллахӀ. Масийтта шо хьалха даже вайгахула сехьа бевлларш бу. ХӀинца вайна уьш мичахь бу а хаьа, шадерг хаьа, цхьаберш царех Европе дӀабаханарш бу, цхьаберш Украине Ӏаш берш бу. Да, ницкъала цаьрга тӀом бен бохуш саг вац, ницкъала уьш цхьанна а чукхуьссуш бац, алхьамдулиллахӀ. Цундела хьалхе дуьйна зӀене вала веза ша волуш верг. 3 сахьт даьлча дӀадуьгуш ду аьлча, цунах гӀуллакх хир дац шуна, 3 сахьт цхьа де, ах де ца тоьа шуна. Сайд-Ӏали, хӀинца цхьаболу, цхьа чӀогӀа даьржина-кх вайна цхьа хьекъал доцуш болу нах. Хьекъал доцуш болу нах буй, цара олу аьлла хета суна, и Ахмат сила алар дац. Берашка баха хуьйцуш, цхьа лартӀахь волу стагана иза эр ду аьлла ца хета суна. Я ша олучунах кхеташ волу стага. Делахь цхьаъ ву-кх суна, масалан, хьанех ву-кх Ахмат сила бохуш мохь бетташ. Суна оцу стага хьокъехь хӀун хета дезаш ду? Что я должен видеть в этом человеке, если он кричит «Ахмат сила»? Реза хуьлийла, Баркалла. Мел кӀезга а къамел деш волу сага, иза цо шен дин шеконе гӀоттош ду цо, уггар хьалха. Иза ша дуьйцург хӀун ду хууш, иза бакъволу, ша дуьйцург дош хеташ, иза хилча ма цо динах вохор ву. ТӀаккха иза дӀо цхьа хӀолла цунах ала, я динаца, мо дин бӀостанехьа юкъе яьккхина лозунг ю иза, дин бӀостанехьа юкъе яьккхина лозунг ю иза. Дела а воцуш, АллахӀ воцуш кхин верг вазвеш, тӀаккха цунна боцуш кхечунна хастам луш, аша дина минехь, цунна хьалхара луш, вукхунна тӀаьхьа луш. И динах вохор бохуш дац, иза мела подробно хьахдийра тӀаккха. Динах вохо мегаш хӀума ду эли къай, ша олуш, муха волу хьа, ша олуш волахь. Да. ТӀаккха боху хӀун ду, хӀинца и бакъволу, ша, хӀинца и некъа оццул чӀогӀа хеташ, и Ахмат оццул чӀогӀа сийла а хеташ. ТӀаккха Дела хасто везачохь, Дела цхьаъ ван везачохь, цунна хастам луш, иза вазвеш волу саг, иза цхьанна а лар тӀехь воций, илла-биллахь ма бахара, билгал ма дай иза. ТӀаккха цунах иза дин бӀостанехьа догӀуш, дин бахшан бӀостанехьа догӀуш къамел ду иза. Тахана, масалан, дӀо Ленин жил, жив, будет жить баьхнарг дуй, иза ду яра. Тахана цара юкъе доккхуша иза ду иза. ТӀаккха цунах муххале бусулба саг, ша Делах тешаш волу бусулба сага, цунна маттехь хила дезаш дерг Дела вазвар ду, Дела цхьаъ вар ду, Далла хастам бар ду. ТӀаккха кхара иза Делан мостагӀчунна дӀадерзина. Кхара иза Делан мостагӀчунна дӀадерзина. Иза берашна марздина школехь хӀора дийнахь дӀахьоьхуш ду. ТӀаккха и соответственно хьуна иза муха хета веза иза? Мел кӀезга а иза шеконе вилла веза а яра. Яра шен лаамехь вуй те аьлла дуй, хӀунда аьлча лаамаза берш а ма буй цигахь муха дийцча. Лаамаза, шен лаамехь воцуша ала дезаш берш буй вай хьамахай муха дийцча. Тахана цхьайолчу меттехьа и ала дезаш, личча меттигаш ю. Амма тахана кийрахь бусулба дог долуш сага, тахана, тхан муха цунах, коьртан галваьлла волу саг вац, цунна хаа иза ала мегаш доций доций, хьалха гинийра кхойн видеош, яржош цара. И коьртан дика воцучу сагана хаьа, Дела цхьаъ ван везий, АллахӀ хасто везий. Акхарна, акхара и чу дӀадоккхуш бу уьш. Ткъа тахана гира-кх шуна, масалан, метта бершиг и богӀучу, истинный чеченец нахь будет говорить Ахмат Сила, должен говорить Ахмат Сила. Цулаха, акхара, яра Делан мостагӀий, соьга хаьттича иза, шен дин дуьхкина, шен къам дуьхкина, тӀаккха шен мохк буьхкина болу нах буй, церан отличительный лозунг ю аьлла хета суна. Церан отличительный, маза Ленин парти мо ю, вот и Ленин парти ю-кх тахана лор йолу. И Ахмат Сила бохуш. И милла а валехь, и шен лаамехь цо олуш далехьа, иза, цо и хӀун бохург ду? Ахь хьайн нуьцкъала чу а кхуьйсуш дойуш долу бераш, хьо цунна реза ву бохург ду. Хьийзош болу зударшна хьо реза ву бохург ду. Сийсаздеш долу къоманна хьо реза ву бохург ду. Цара вайна тӀехь латтош долу таӀзарна хьо реза ву бохург ду иза. И ду-кх Ахмат Сила, доцца дийцича. ХӀунда аьлча Ахмат Сила хуьлийла а ма дац, Ахматта цо мел йина йолу обещани, цо мел делла долу дош ямарт хилли вайна хууш ма дуй. Иза тахана, и цо мел дийцина долу хӀуманна шаьш полностью бӀостанехьа догӀуша, тахана царна мел дерг царна дуьхьал ма даьлли, цара дийцинарг, ва Нохчийчу цӀа кхосса аздинийрий, къам кӀелхьарбаккха гӀерташ варий, тӀом дӀабаккха гӀерташ варий бохуш долу хӀума, мел дерг цара шаьш дийцинарг дохийна ду тахана. ТӀаккха и хӀун некъ бу? ТӀаккха и некъ бу-кх церан, ямарт некъ бу-кх церан иза. Аюб, ахь вай дара сан хаттарна. ХӀара хаттар массаьрга а ду шуна, кстати. Иза Ахмат Сила бохуш болу нах, цхьана агӀор дика ду уьш, цу лозунга царна хьакъаьсташ уьш. Лай амале бирзина нах буй, тхо лайш ду. Тхо Путин пехотинцы, пехотинцаш цхьа кхидӀа дальше, цхьа церан тӀаьхьа, церан тӀаьхьало ю тхо, церан новкъа тӀехь догӀуш ду тхо аьлла. Со лай ву, сайн къам хӀаллакдина болу керстанех лай ву со, бохуш, шаьш билгал болуш лозунг ю аьлла хета суна иза. Кхана-м цхьаболчарна чӀогӀа бале йийр йолуш тахана цхьа шайн дагахь цхьа дазаллица чукхуьйсуш ю цара цхьацца нах язйой, кхин дерг берашка бахойтуш, масалан. Ну, кхана-м цхьа юьхьӀаьржа хӀуттур болуш, алаза валар со бохуш. хьалхара долуш цӀе ю-кх иза, хӀокхеран сийла, и муьлхачу дашанца олуш ду я мичахь, хотя кхин молланаша шархьаш-м динера, цхьа хьехамаш а беш, Ахмат сийла бохург хӀун ду, объяснить деш. Амма бакъдолуш и бохуш болу хӀокхарна а цхьаьна оцу, цхьа жима хало тӀехӀоттаелча оцу, чов йича цигахь-м бац уьш Ахмат сийла ала дог дохуш, я и сийла гуш бац кхарна хӀинца бакъдерг дийцича. Зела, ау. Ас хӀун де там бен, Ӏабдулвахьид? И лозунгал уже мел хан ю, 10-15 шо хан ма ю, кхера и къамел, кхера дӀадоьдуш долу Ахмат сийла бохуш. Да. ЦӀа волчу хенахь, да, легально волчу хенахь, нана юкъа цӀа лелачу хенахь. ХӀинца просто нана юкъа лелаш яц, да. ХӀун иза, и Ахмат сийла олуш берш бац, цаьрца пересекаться дара нисделла ца юкъа, даже за одним столом нисло кхо дац царна, раз олий, хьо царна тӀевахий, я хьо царна хенаш ву, хьоьца волчун царна иза тӀевеий, масала, спортсмен хуьлийла, кхин хуьлийла иза. Валлахь, и шаьш а эца дешар беш боций, как бы, билгалдаьлла цо. ХӀинца царна хьалха, как бы, церан и дийца дезаш ду, в тех кругах, а в этих, там, обычно нахана юкъахьа, Ахмат сийла цхьа бу аьлча, валлахӀи, Делах, ца коьртан дика вац те олий хеташ дац, иштта хин ду суна и атмосфера. И даже олучара, допустим, да, обычно цхьа нана юкъахь олуш хин дац суна иза. И аьлчий цхьа смешно хуьлу кхин дац, кхин цхьа гӀала юкъахь цхьа раса цхьа мо цхьа хуьлу цхьа, аьлчий цхьа дӀай-схьа хьохуш дац цунах цхьа. Ухмыляться деш олий дац. Иштта хин ду суна. А чисто вот, царна хьалха, там, цхьа на видео, на камеру, цхьа уллехь болчу хенахь, как бы, къамел деш хуьлу церан, но шаьш а цунах, как бы, беш берш а чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Церан уггар приближённый бу бохуш берш а. Эца къамелах беш бац, просто навязанный, как бы, лозунг ю церан. Но иза оправдание яц. Кхана Ӏуьйранна и роликашкара, скорее всего, юьсур ю и шорта. Ткъа йисча, ара хӀунда бегӀарахь, короче, аьлча, и цхьа дешёвый, короче, цхьа отмазкаш хир ю церан. ТӀаккха кхин цхьа цхьа коьрта чу деанчуьра, хӀун иза, и Колизей ю иза. Цу чохь тренировкаш еш, хӀун иза, цу чохь тренировкаш еш хилла, цу чохь ара патриот бохург вац, Висмурадов, иза а хилла. ТӀаккха цхьа кӀант цу чу лелаш ца хилла иза, шен цхьа накъост иза вон хилла, цу чу лелаш вац цуьнца. ТӀаккха хӀара патриот хилла цу чохь, и массарна, и спортсменаш бац, иза тахана цхьа известно, кхин де, кара а номерш йолуш, гуш, цхьа даккхий къамелаш еш, чохь гуш бу уьш, берш аьлча санна, и хӀуй церан эйси а юккъехь берш бу уьш. ТӀаккха патриот хилла цу чохь хӀокхуьнан денна а, нанна а дечча, цу спортзал чохь волавелла лелаш. Ткъа цхьаммо и тергал деш ца хилла, цо и алар дац, уже, цо и дукха баьхна, уже нормально хеташ хилла цу чуьрчан массарна а. Ткъа хӀара кӀант вуй, и чу вана чӀогӀа цецвуьйлуш хилла цу ситуацех. ХӀара ма тамашийна движение ву, хилла хӀума а доцуш, да, просто волавелла лелаш, хьуна хьайн ден хи, хьуна яздин хилийла, хьуна хӀара хилийла, хьуна важа хилийла бохуш, патриот хилла цу чу волавелла лелаш. ТӀаккха хӀара кӀант цецваьлла хилла, хӀунда аьлча хӀокхуьнан цӀа цхьа гина ма дац и хӀумаш, хӀунда аьлча иштта къамел дича, сагатдеш вен ма вуьй. ТӀаккха араваьлча, кӀант хаьттина и шен накъосте, как бы, да, оцу чохь шун тренировка муха яло ца кхета, цо иштта чохь волавелла саг волчу денна а, нанна а дечча. И аьлча, вукхо хӀун бара боху, вукхо, кху накъосте, уже иммунитет, короче, дика выработаться дина цунна. Выработаться олий дина хилла цунна дика, уже хӀунда аьлча шарашка уже, видимо, хьалестош ду вукхо дуьйцург. ТӀаккха вукхо бахара боху, дӀа ваьш цхьа, близко к сердцу не воспринимай бахара боху дац, типа, хуьлий, и массарна дӀасадаьккхича, кхин баш дукха ма ца кхочий, цхьаннен бахара боху дац. Вале, деш долу къамел муха ду. Иштта, интересно нах бу кхуьш. Иза шайна дуьйцуш берш бац, уьш дийцинчул тӀаьхьа юха. Зударшна тӀехь, цхьа хила мискачун тӀехь, юханехь царна дуьйцуш ду цара, патриот шайна Ӏамош дерг. И спортсмен цхьаннен гиний, хӀума цунах кхин цул тӀаьхьа зударшах леттарг вацара, патриотера доттагӀа. А Вот как раз иза вон, вот цу категория, вот и хӀума дукха хьахеззаг вон и патриоттигара дуй, патриоттигара, кхидӀа болчаьргара, шайн тӀе лаьтташ болчаьргара дуй. Вот как раз уьш бу-кх уьш дуй, хӀокха цхьа сий, цхьа хӀуна динг, нохчий зуда ца яла гӀерта бохуш берш дац, вот гуш бу-кх вайн дуй. Нохчий зуда ден ца яла гӀерта, нохчий зудчун сий тӀе кхийдинарг ден, цуьнан могушалла тӀе кхийдинарг тахана, хӀан-хӀа, дика ду, типа, дац, по закону къастош ду бохуш. Хьо, Рамзан, цхьа кхин ца элитар дац, а закон дац, иза а дац, сан сий тӀе кхойдинарг, зудчун сий тӀе кхойдинарг, ас со чуволлитина, по трибунал вийна дӀавоккхур ву бохуш дац. ДӀалаьцна шайна, короче, дуй, шаьш дина долу къамел. Но сотрудникан мӀараш хьакха аьлла, бехк-гунахь доцучул, йоккха стаг Мусаев Зарем чу йоьллина. Уже мел шо, ши-кхо шо дӀадаьлли. Зударшах летта волу га а гуш камера тӀе хӀокхеран сотрудник, хӀокхеран накъост. Иза цхьана а гуш вац, и просто цхьа чӀогӀа нахала даьлла кхара. Шаьш цхьа дина аьлла цхьа реклама йира кхара, шайн хӀинццалц еш хиларе терра. Но цул тӀаьхьа дӀадижи иза, хӀули хӀума а хилла доцуш санна. Цуьнан вала. Цхьа через спортсменов хила суна иза, уьш цецваьккхина бацара законно. Цецваьккхина Украине дӀахьажо кечвеш ву баха. Но царна проблема, и бахьана хӀун ду, и зударий буй, цхьа шайн цхьа даржехь болу цхьа нехан гергара хилла-кх уьш, цхьа Ларсанов вар боху, боху цхьа гергарш хилла уьш. Иза цхьаъ ду, шолгӀа, и тагга, и накъост тагга аьлчи, и накъоста, я накъост аьлча нийса сан хӀун ала иза ас. В общем, иза церан цхьа оццул близкий ма вац иза. Церан воспитанник ву иза однозначно, кхетий хьо? Церан воспитанникаш берриге иштта хуьлуш бу. Даже в начале 2000-х ала мегар ду-кх, там после этого хилла болу спортсменаш, там нормально дика кӀентий боксерш ду хьуна, сборнахь хилла болу. Уьш в итоге ду хьуна, царна юкъа дӀа а бахана, уьш долу хьалеш хилла лелаш бу. Нах хьийзабеш ду хьуна дуй. То есть там нормальный спортсмен царна юкъахь Ӏалур ву аьлла ца хета суна дуй. В общем, и накъост муха дичи церан гергара, церан юххера чуьра вац иза. Царна иштта чохь цхьа жимма показательно ду хьуна, нахана гой шуна, тхо, оха ду хьуна, но зударша тӀекхийча берш наказать бо шуна ала, и тайпа таг цецваккха царна проблема яц. Амма церан чохь, церан чуьрнаш ма буй хӀинца ду хьуна, нах ду хьуна, байа а бойуш. Аваришкахь ду хьуна, авариш еш, нах хӀаллакбеш, зударшна луьйш, тӀаккха я церан командирш ду хьуна. Вот цаьрга хӀума эр дац цара. Это уже нормально. То есть хӀокхунна цхьа масех бахьана. Кадыров Ислам бац а жин, ца а жини, и Вот, Кадыров Ислам, пример ю. Иза даже. Уьш цхьа, хӀинца масалан, царна проблема ца хилча, имеется в виду, хӀинца иштта чӀогӀа чуьра ца хилча, амма бахари. Да, показательно, цунна тӀехь цхьа, наоборот, хӀо карательный. ХӀо дӀа а валош, хӀо цунна корта охьатаӀийна, къинтӀера боху, нохчийн къам къинтӀера доккхуш, хӀума дан дезаш дацара цо. Я неӀалт баьхна цхьа дан дезаш дацара цо, масала, махкара вехна. Ну, цхьа через чуьра, да, через чуьра дичи ду хьуна. Диккара ма дац иза ду хьуна, кхетий хьо? Юха нах ма Ну, показательно, вайн хӀугӀа, вайн элдича доцург, вайн хӀугӀа а цхьа динай даже. Да, дийца йиш ма ю церан, масала, цецваьккхина баха аьлла, дийца йиш ма ю. Ну, Дубай дӀавахийтар-кх, масала. СВО ву-да. ТӀе шеччетти тезан хьагулбина нах дуй. Ну, цхьа а дика ду шуна дац, и как раз таки шайн лулахь, кулахь, и пехотинцаш Ӏаш белахьа, иштта харцо лелош белахьа, и цхьа незаметно камераш яц, уьш дӀахӀиттий, уьш там пайдехь хилли гуш ду кхуьнан дуй. Да, машалла, им ду бадига, зик идея ю, масана. Да. Пехотинцашна дӀа тӀе ерзий, ца оцу неӀаре. НеӀаре, койне. Иштта цхьацца видео-м кхочу вайга. Нехан шу кхосса йиш йоцуш хуьлу-кх иза хьастагӀа цхьаъ. Прямо тӀебетталуш, новкъа юккъе хьалаьцна дӀавуьгуш. Цхьа видео яра машен тӀера. Амма дац, тахан вай уьш чукхосса йиш ца хиларха, кхана Ӏуьйранна, цхьа жимма хан яьлча, цара хьалдеана, цхьаьнгахь ма ца лаьтта яра Путина а, валиш йолу шу, Сталин а велла, Ленин велла, Брежнев велла, Ельцин даже велла-кх дуй. ТӀаккха Путин лийр ма вуй, тӀаккха хьала а хийцалур ду. ТӀаккха эццахь хьалайогӀур ю вай видеош, обязательно, тахана чу ца кхиссар. Ха шайн сохранить де, шайгахь латтае. Оьшуш долуш вайн Дала мукъ лахь. Дела, хӀун олу цунах? Оцу ЧГТРК тӀехь дукха передача хир яра моьттуш ву со хетарехь. ХӀинца цхьацца, и хӀинца и хӀокхо Ӏабдулвахьида хьахийна волу Мухьаммад бохуш Чагай вара иза. Цо вайна шена тӀехь лелийнарг дуьйцуш ву-кх иза, 21 шо хан бахтехь яккхийтина-кх цуьнга, валлахӀи, цуьнга ладугӀучу хенахь ойла йо-кх, я АллахӀ, онда просто хьеравалла хӀума ду-кх и ойла йича, хьан къомах хьан мотт буьйцуш болу наха просто дӀа а вигина, чисто шайн результатан дац, оцу жима стаг, цу хенахь жима стаг хилла, кхиъна ваьлла вогӀуш, 18 шо долу, ша долу дахар дӀадаьккхина-кх цара, и шайна и седа оцу гӀазкхашкара баркалла хилийта, оцаьргара и седа хилийта, и авторитет айя, иштта хӀара саннарш баьӀнашкахь ма бу, цхьаберш-м чубоьхкина бисина, чубоьхкина бисина боцуш, байина, цхьа а каш доцуш, мичахь бу ца хууш. Дукха ма бу. ХӀара санна передачаш яха баьӀнашкахь нах хир ма бу кхана. Вахавшин живой свидетель ша кхара тӀехь лелийна долу хӀума тахана нах къайлах-къулах хьакъедош ду уьш, ца хӀуттуш дийца. Ну, кхана лам, вахьа дийца долор ма дуй, и кхара мел лелийна долу хӀума, хӀоранна шен-шен цӀераш йохуш. Тахана цо йохуш йолу цӀераш юй, уьш а ма ю, цхьана нехан цу хенахь хьалла йолу цӀераш, цхьа сурхо бохуш, кхега бохуш. Тахана пенси бахана, пенси бахана, цу хенахь болчу наха ца бийцича, бевзар барий те аьлла хеташ. Шайн дагахь а, ткъа пенси бахана, шо хӀумма ца хилла санна дуй, шайн бер бераш хьоьстуш, ну, шайн иштта шашлыке а боьлхуш, оцу лаьмнашка а боьлхуш, шайн пенси хьа а оьцуш, цхьа а хӀума дина боцу санна, тийна таьӀна дӀа Ӏаш, дика нах а хилла, болчеран ден-да а хилла, кхин дерг а хилла, шен доьзал дӀа а нисбина, шен дӀа а тарбелла Ӏаш ма буй уьш. ХӀокхарна хӀинца моьттуш хир ду-кх хӀинца, иштта шаьш лелийнарг 20 шо хьалха лелийна дара, иза дицделла, дӀадаьлла, ца даьлла, 20 шо хьалха, 21 шо хьалха Мухьаммада дӀа а вигина шаьш цхьа пожизненно хан туху хилар цунна, я оццул шераш тоьхна чуволлуьйтучу хенахь, чуволлуьйтучарна ма хаьа иза, дӀадер дара, и чохь дӀавер вара иза мел. Иштта АллахӀ Дала хьан гучудоккху и хӀума. 20 шо даьлчи, 30 шо даьлчи, нахана тӀехь лелийна долу зулам. Кхана кхеран доьзалш бац, хӀинца тахана нах хьийзош болчеран боху ас, и нах тахана хьийзийна хӀокху 20 шар чохь, хӀокху Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ду шаьш бохуш, нах хьийзийна болу доьзалш уьш, церах къахетта а цхьа жима ойла е езара кхара. Кхана лам бусулбачу нахана юккъехь уьш Ӏан безахь, шу дайш хьийзийна бара бохуш, суна ца уьш муха Ӏан бохку я хӀун дан бохку. Иза-м кхечу боху царна юкъахь болу, даржехь болу нах буй. Шаьш уже, шаьш-м бехбелла, бевллера, хӀара тхайн доьзал тӀаьхье дуьйхьа, галъяккхий кхо бохуш, цара дина долу къамелаш дуьйхьа, цхьацца наха дуьйхьа. Хьакхаьчна дуьйцина наха дуьйхьа. И камера шадерг хьахаделлачуьра, сан дагадеанарг ала еза дац. И камераш максимально дуьйхьа, нормально бусалба нах, уьш хӀитта а йина. ТӀаккха и оперш бац, шайн дагахь цхьа чӀогӀа хитро болх беш ма бу уьш. ТӀаккха шайн даннаш са йовзийта гӀерташ, цӀераш хуьйцуш. ТӀаккха и камераш вайгахь ю и съёмкаш схьаеш. Цхьацца вежарш церан хьаяйтина. ХӀинца неӀаре оьхкуш, хӀинца основной неӀаре оьхкуш, и оперш ма буй, оперш ю хӀун яьтина шайн улле, вуьш пехотинцаш хӀиттабой. ТӀаккха иза чӀогӀа дика, как архив хир ю-кх иза дац. ХӀораммо шегахь сохранять дичи дика хир ю иза. Нахана хьуьйрана, хӀума хийца ма-деллана, уьш кӀетӀа ихна, шу шаберш хьагуш хир бу оцу видеош тӀехь. Шайн дуьхьа кӀетӀа а дуьхьа, и камераш хӀиттий, шайн керта а хӀитто мегар ду, хӀунда аьлча шайн керта веана, неӀаре веана дуьхьа, шу хоьттуш лелла волу опер хуьлийла иза, хи хуьлийла иза. Кхана дуьхьа, цхьа хан яьлча, со вацаре, хьуна тарвелла хир ву, короче, аха, со вацаре, хьуна дац, типа, цхьа шарпуди хила хир ву бохуш, къамелаш дечу хенахь, эццахь ван уьш оьшур ю. ТӀаккха, масала, цхьа бусалба нах цхьа хӀума а дина, цхьа диверсина хуьлийла иза, хи хуьлийла иза, хӀорш буьйлабелла лела хӀорш, эца, тӀаьххьара эца. Гуьмсехь эца хӀорш. Пехотинчун привет луш, короче, цхьа йоза а язйина. Цигахь хьалха лелийнарг хӀун ду? И нехан хьенан камераш хьоьжуш, цу районехь боллунаш церан и запись яц, уьш дӀакхоьхьуш, обрабатывать йина вакхара. Всё равно гӀуллакх ца хилла кхеран, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иштта ситуаци хилча, цхьа жим-жима лела а Ӏамий, цу тӀера удалить е и хӀу юьйш, и шайла файлаш юй. Кхара дӀаяьхьчий, и шуй жёсткий дискаш дӀадаьхьчий, кхергахь ца хилийта. Бусалба нахана царех зе ца хилийта, а кхаьнна зе хилийта. Иштта, ойла е еза хӀораммо. Цхьа бусалба нах цигахь цхьа дина нагахь санна кхаьнна дуьхьал дерг. Чуьра диск дӀадаккха, цхьа вообще диск чу чохь даам дац, цхьа дага а дага дӀадаьккхинера, короче, аьлла, уьш баьхкичи, цаьрга мало и запись. Царна и церан кара ца кхочурал агӀо шайга. Масала, шу районехь цхьаъ хилла-кх, масала, кхарна зе деш, я йоза язйина хуьлийла иза, я кхарна цхьа тӀетоьхна хуьлийла иза. Эццехь шайн чуьра дискаш дӀадаха. Или тӀера полностью шадерг удалить де. Кхеран кара и кхочур долуш. Или, допустим, шайн запасной цхьа диск леладе. Жёсткий диск, и чуьра хьала а даьккхина, кхинарг чу дилла долуш. Цара важа дӀадаьхча, царна цунах пайда хир боцуш. Иза гӀо ду шуна уже. Церан запись там сохранять йийр ю вай, царна дуьхьал еш, имеется в виду, цаьрга хьаеш, короче, уьш царна кара ца яхийта бахьанаш лелор ду, иншалла. Сайдали, вай и проект яц бонахе могӀам аьлла. Цунах лаций хьахдехьа. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Делахь къонахий могӀам вай, вай къонахий вайна бовза беза, иза бовзар вайна тӀехь ду. ТӀаккха и къонахий бийца беза, уьш бийцар вайна тӀехь ду. ТӀаккха иза вай тарихах дакъа а ду. Тахана муьжгаша а, керстан дезаш а дац. Иза хӀинццалц а баьӀшаршкахь а, 100 шо хьалха, цул сов хьалха хилла болу къонахий, турпалхой уьш, цара ма-хуьллу вайга и хьа ца кхачийта гӀерташ къа а хьегна, цхьа а дӀаязйина, тарих ца юьтуш вайна, масала. Иза тарихах дакъа ду иза. Тарих дӀаязлуш хила дезаш ду. Ткъа цунаха къонахий бевзаш хила безаш бу. Уьш дӀаяздар бахьана долуша, 1400 шо хьалха хилла болу вай турпалхой, масалан, цу хенахь дуьйна дахьа, вай динехь болуш болу турпалхой буй уьш, Аллах Дала церан тарих дийцар а сацадина. Ткъа тахана, хӀинца, масалан, 1400 шо, 300 шо, 200 шо хьалха хилла болу турпалхой тахана вайна хьа ма кхаччаре, вай санна болу нах буй, адамаш дуй, оцу адамаш дийцар бахьана долуш сецна ду церан дийцарш. Тахана, масалан, хьо тӀом бина ву, вайн 90-х годов, масалан, боху вай, хӀинца вай дуьйцуш болу турпалхой хӀинца 30 шо хьалха хилла турпалхой бу вай, ца дуьйцу 100 шо хьалха хилларш ца буьйцу вай, 200 шо хьалха, уьш а бийцаш ю вай, амма вай коьрта дийцарш а вай тахана дуьйцуш долу, уьш а хӀинца хилла болу тӀемалой буй, хӀинца хилла болу турпалхой бу вай, вайна дезаш берш. Ткъа цунах а вай иза, вай илла а билла а вайна тӀехь ду, вай яра вай болх беш хилча, кхунах цхьа дакъа а яр ду, тӀаккха кхунна а вай и агӀо юьстах яккха еза, билгал яккха еза аьлла, вай дӀадолийна, я дӀайолийна агӀо ю иза. Догу вай мостагӀий ма-бийццара, турпалхой илла а билла а бийца беза вай. МостагӀий билгал баха беза, турпалхой билгал баха беза. Ткъа иза вай белхах цхьа дакъа ду-кх иза. Ткъа цунах а вайна ала лууш дерг хӀун ду? Вай беш болу кхайкхам хӀун кхайкхам бу? Тахана массаьрга а дехар ду-кх шайна, тахана шайн гина болу къонахий эр ду-кх вай, шайн девзаш долу дийцарш, шайна бевзаш хилла болу вежарий, цу некъа тӀе къахьоьгуш, шайн синош дӀаделла болу, я лазбина болу, я дийна бисина болу, амма турпалхой болуша, уьш сацдан, церан дийцар сацдан хьакъ болуш болу нах дехар ду-кх массаьрга а, сутара ца хуьлуша, церан дийцар арадаккхар, церан дийцар хьадийцар. Хьайн луъучу агӀор аудио, видео, сурт, яздина, хьайн луъучу агӀор хьаделчхьана, иза кеч а дина, иза вай массарна а карор долуша, вай вахьадуьллур долуш. И массаьрга а дехар ду, тӀом бинчаьрга а дехар ду, тӀом гинчаьрга а дехар ду. Зударшка шайн цӀийндай, шайн вежарий, шайн кӀентий бийцар дехар ду. Шайн девзаш дерг эр ду-кх вай, шайн девзаш дерг, шайн гина дерг. И цхьа дийцар бен ца хуьлахь, цхьана турпалхочух цхьа дийцар бен ца хуьлахь а, оцу дийцарша вай дог айдо шуна, вай юьхь кӀам бо шуна. Тахана изза дийцарш, масалан, царах жайна дан йиш ю шуна. Иза вайна а, вай тӀаьхьенаш а хир долуш ду шуна. Тахана, масалан, тахана 30 шо дӀадаьлла-кх цул тӀаьхьа. 100 шо дӀадолу-кх, 100 шо, ойла е аша, тахана дийна ма буй, и тӀом бинарш дийна бу, церан кӀентий а дийна бу, церан зударий а дийна бу, дукхачу хьолахь и чкъор дӀадалаза ду-кх. И дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин а хала хир ду и дан. ТӀаккха, ма хила, тахана 945 год дийца, масалан, мел хала ду, например, тахана живой свидетель уже боцуш бу-кх цу хӀуманна махках бахар, нах махках бахар, масалан, 44-й, 45-й года. ТӀаккха иштта хала хир ду иза, цхьа кхин а 40 шо дӀадалахь. Цундела вай тахана и сацадича, 100 шо даьлча а хир ду шуна иза Ӏиллаш, 200 шо даьлча а хир ду шуна иза, 500 шо даьлча а хир ду шуна иза. Оцу кӀенташа, оцу йоккхачу боьха, оцу машенна дуьхьала бина болу тӀом, цаьрга алийтина болу къурдаш къайлабаккхалур бац шуна тӀаккха. Я Россига къайлабаккхалур бац, я цхьаннега къайлабаккхалур бац. Вай ца дийцахь нагахь санна, вай ямарт хуьлуш ду. Оцу дийцарна, оцу тарихана ямарт хуьлуш ду вай. Вай ца дийцахь, вайна хаа хууш ца дийцахь. Цундела тахана, алхьамдулиллахӀ, кхерамазалла бахьанаш лелош вай тахана, и вахьдилла йиш йолуш ду. Дехар ду-кх массаьрга а юкъахь дакъалацар. И шена вевзачуьнга, шен шича, мехча, лулахо, юьртахо, массо а тайпа шена девзаш долу дийцарш дакъа лоцуш, шена атта долчу агӀора дийцар. АллахӀ реза хуьлийла шайна тӀетоха, хӀума долчу тӀетоха. ВаллахӀи, хала хӀума ду аьлла а ца хетара иза, цхьа мелла а и активность яц, чӀогӀа гӀийла хаалуш ю. ЧӀогӀа дукха нахана тӀе бевзаш хилла а бевзаш, тӀаккха цхьа кхераме хӀума а ма дац, хӀунда аьлча юьртахь а бевзаш болу нах, махкахь а бевзаш болу нах, цхьа жимма дена, шен цунах лаьцна дагадогӀург, тӀаккха дийца шена вевзаш хилла хилча, цуьнца эха шарахь леллехь, шарахь бен ца леллехь а, цунах учаш ворта дийца хӀума хуьлу-кх. Иза жимма билгалдаьккхича, цунах иза дикка хьехам хуьлу-кх иза, да, хӀинца дуккха а йолчу нах хилла нах бу кхузахь буьйцуш, уьш обязательно, да, я пайхамарш хила безаш бацара, я сахьабаш хила безаш бацара, царех чӀогӀа тера бохуш хилла а болчу, цхьа къонахий хилла бу вайна юккъахь а, хӀинца а хир а бу уьш, Дала мукъ лахь. Цундела цунах цхьа дика масал хуьлу. Масала, хӀинца нохчийн къам хьалаьцча, и шен цхьа тайпанах хилча, кхин а дика вон хуьлу цунах, да, там, Дела хьажа, цхьа тайпанах хилла-кх хӀара, да, хӀара а сан юьртара хилла-кх. ХӀинца тахана, масала, 20 шо кхаьчча волу къонах хьалаьцча, масала, цуьнан дага ца догӀу и хӀуманаш дуй, цуьнан ца хаьара уьш. ТӀаккха хийла дуьхьал шен даже гергара нах буй, царна ца хаьа иза иштта нах хиллий, вай и ца дийцича. Ткъа Делахь, хьажа, метта цунна лулахь, цуьнан доьзал хила там бу, цуьнан вешин бераш, цхьа гергара нах, хӀинца масала вай хийла цхьа чукхоьссича, Делахь, мила хилла те, мичара хилла те, хьажа, со юьртара хилла-кх олий, тӀаккха цо шен дега, девешига, ненавешига олий, хетта волур вуй шен ненга. ТӀаккха и бахьана долуш и хӀума дийцар хуьлу, шайна юкъахь обсуждать дар хуьлу. ТӀаккха цунах цхьа доккха масал хуьлий, цо цхьа стимулировать ву-кх дац. Делахь, цаьрга и дан делла хилча, иншаллахӀ, вайга а далур ду-кх иза олий. Цхьа боккха пайда хета цунах, цхьа жимма, цу хӀуманна тӀехь цхьа самавайна, кхин жимма баккхийричара дуй. ДӀакхелхина болу и вежарий буй дац, тӀаккха уьш бийцича, цунах кхидӀа тӀейогӀуш йолу поколениена, иншаллахӀ, цхьа масал хиларе сатуьйсуш ду-кх вай. АллахӀ реза хуьлда. ВаллахӀи, дийцарш церах чӀогӀа масал ма хуьлу хьуна. ЧӀогӀа масал хуьлу, чӀогӀа хьан и хилла дерг, лелла дерг, и турпалхой дац, хьахбича цхьа гӀерт даьлла дуй хьуна. Са айдеш дуй хьуна, дийцарш хуьлу уьш дуй хьуна. И цхьа дехар дара, и хӀинца и Хунафа.ком аьлла цхьа яра, цхьа сайт. Ва хӀинца тӀаьхьа хьалха а болх беш яра, цхьа шо хьалха а болх беш яра, хӀинца болх беш яц иза. Видимо, уьш оплачивать ца йина, серверш юй уьш. Нагахь санна и архив карайош цхьа вежарий белахь, цу чохь чӀогӀа, машаллахӀ, цхьа дукха историш яра вежаршах лаьцна. Цхьа историш муха цигахь, цхьа цӀераш ца хилчий, цхьа хаза историш хуьлу-кх. Лам чохь хилла вежарий, там, муджахӀид, царна юкъахь лелла долу хӀума, тӀаккха цхьацца гӀо деш хилла болу нах, цхьа цӀераш йоцуш. ЧӀогӀа дац, цхьа хаза историш яра дуй, цу тӀехь яра уьш. Масала, и архив шен карайолу иштта вежарий белахь, иза Хунафа чохь хуьлийла я кхин хуьлийла иза, иштта зӀене а бевлла, шайгахь нагахь санна йистехь, именно в этом направлении елахь дац, и архив елча, цунах дукха гӀуллакх дара, иштта цӀераш яздина а бара цу чохь, вежарий дуй, тӀаккха цӀераш йоцуш цхьацца историш яра цу чохь чӀогӀа хаза. Аса цхьа шо хьалха, или цхьа шо ах шо хьалха делахь, ши шо хьалха, цу тӀе вайша цхьа наггахь йоьшура цу тӀера цхьацца хӀуманаш дуй. ЧӀогӀа хаза историш хилар дуй. И архив карахь йолуш вистехь цхьаъ нагахь санна, хьан ваша, и флешкаш тӀехь цхьа хӀуманна тӀехь уьш сохранять дина. И архив елча доккха гӀуллакх дара цунах. ТӀаккха иштта историш хуьлу, цхьа хаза историш хуьлу, цхьа вежаршца, цхьа лам чохь болуш кхин лелла ду. И историш елахь, уьш яича дика хир дара. Ай, хӀинца ахь аьллачунах тӀеаьлча, и тахана хӀума дац, цхьа хетталло-кх, цхьа интернет чохь долуш ма ду иза, чохь хьаьжча хьан волий. Иза вайн цхьа хӀара интернет дукха хьолехь, хьан керстанех, дукха хьолехь долчу керстанех кера дукха хӀуманаш. Ткъа цу чу цхьацца правилаш ю, кхидерг ду. Шайн цара, хӀинца даже масал ду-кх хӀинца. Оттох чохь цхьана соцсети чохьа цхьа подписаться дина аса цхьана канал тӀе, цу чохьа вай цӀахь хилла тӀемалой чу кхуьйсуш иштта и канал ду иза. Юха сайн, хӀинца сайн цхьана гӀуллакхана оьшуш цу юккъара цхьа ваша оьшуш, цуьнан суьрташ оьшуш, хьаьжча со даа дац-кх иза. Подписаться дина ду. Аса юха хьаьжча со чу ваьлла, заблокирован аьлла дӀахӀоьттина ду, да, яц доступ. Иштта хӀинца хьуна йолуш яра иза-м олий хеташ йолу хӀума дӀайолу иза. ХӀинца уьзза цуьнан масал ду, хӀокхо юьйцуш йолу хӀунафа сайт хилойла, кхин хилойла, и архив цхьана агӀор тахана вахьа юха-юха карлайоккхуш ца хилча, цуьнан хӀун хилла и шуна? ХӀара дӀаяьлча, кхана лама Украине баханера шайн мохк ларбан бохуш дуй, Путин пехотинцаш бац, царах геройш бан гӀерташ нах хир бу. Нагахь санна вай болуш болу турпалхой буй, къонахой. Уьш ца буьйций, хӀокхара создавать дина боцуш болу турпалхой буй, тӀе а кхуьйсуш, тахана муха ду язъеш книгаш, кхин истори хийца гӀерташ бу-кх уьш, полный нохчийн къоман, Ахьмад-Хьаьжа ца ваьллехь, нохчийн къам хӀаллакьхуьлуш дан школехь, книгаш тӀехь, книгаш цхьаьна язъеш, Ахьмад-Хьаьжас цунах дина нохчийн къам кӀелхьардаьккхина, хӀара дина бохуш, цуьнах турпалхо а вина, оцу школехь хьалакхуьуш болу кегийчу нахана чудилла гӀерташ. Уьзза кхана-м тахана болуш болу пехотинцаш буьйцур бу цхьамма. Цхьа тӀаьхьало хила ма хуьлий кхеран хьайогӀуш. ТӀаккха цундела тахана хӀоран юьртахь гергара кхин верг цхьа бевзаш хилла бу-кх муджахӀидаш. Цхьа оццул дукха хилла а ма бац уьш. ХӀора юьртахь хьаьжча, цхьа догӀу, цхьа дукха хилла бац, хӀунда даима а цхьа нийсонан тӀе, цхьа хӀуманна тӀе дӀагӀерташ болу цхьа тоба иза кӀеззиг хуьлуш хилла ю. И нах вайна хӀинца ду хӀара бохуш лаьтташ а, уьш дӀабовр бу шуна, уьш бицца а лур бу, уьш бу бац хуур дац, масалан, цхьанненна. ТӀаккха цхьа хало ма дац, и, субханаллахӀ, тахана охьа а хуьй, цхьацца вежарий бу бохуш берш цхьана догӀу, Чимаев бой юй бохуш, буьйсанна дӀа а ца буьйш, Ӏуьйранна оцу бойга хьажа а гӀерташ. Даже и чукхоьссина яллалц сацат волуш, цига ахчанаш луш, прямой эфир хьовса гӀерташ, цу хӀуманна сагатдо вай, элементарно цхьа 5 минут, 10 минут и запись йина, иштта дара хьенех-муьнех суна вевзаш вара, сан лулахо вара, тӀаккха соьца школехь хилла вара, иштта кӀант вара аьлла, цуьнан дегга хьа а дийцина, масалан, ваьхьа дилличахьана хӀокхеран голосовеш чу кхийса гӀерташ стаг вац, я иза хьаелла волуш волу, хӀара информаци елла волуш волу стаг хьенех-муьнех хӀун баха гӀерташ дац, цхьа муха эр ду, цхьа партал дац, ша долу цхьа вовшийн бага а хьоьжуш, и оцара дийр дара, валла, лара ца до шуна ша долу хӀума дан. Мел долу хӀума дан, тхо лара ца до шуна. Шуна и иштта оха дан деза аьлла, нагахь санна хеташ стаг вала боху аса, массо а агӀора ца кхуьу хьо. Физически адам ма ницкъ ца кхочу, гондахь дехьа-сехьа, цхьа дакъа лоцуш, цхьа гӀо деш ца хилча. Нах хила хьуна ваьлла а лелаш, хьуна вевзаре бохуш, чекхваьлла вала ма ца волий. Стаго хӀораммо цхьа дакъа лаца, цхьа желание хила езаш яра вай ямро де. Ну, и санна долу хӀуманна тӀехь цхьа мало еш хуьлу-кх вай. ХӀинца дӀаяьккхина оцу интернет чу ваьлчахьана долуш ма ду иза бохуш дуй. Селхана хилларг уже тахана дац шуна оцу интернет чу. Оккхо керстанах дуьтуш а дац шуна. Цхьана хенахь YouTube чохь датов дукха видеош яра вай цӀахь хилла болу муджахӀидчий. ТӀаьххьалца тахана чу а довла хьовсийша шайн мел карайо. Цхьаболчеран муха дог вай хьуна, цхьа личный, вай цхьа личный хӀума долуш санна иза дуьйна хуьлу, я Зелимхин цхьа личный хӀума долуш санна. СубхьаналлахӀ, хӀара вай мел лелош дерг а дуьйна, хӀара цхьана ма дац вай личный хӀума, иншааллахӀ. Юха и архив яц, и архив чӀогӀа цхьа мехала хӀума ду, иза деношкахь вежаршна хе, цхьанна хилла йоцуш йолу, цхьанна гина йоцуш йолу, цхьацца архив, цхьа Делан къинхетам, цхьацца кериан, цхьацца хӀума ю, кхин, иншааллахӀ, хила езаш ю. ХӀинца доккха масал ду-кх иза, хӀокху наха дӀахьош йолу пропаганда яц тахана шайниг, шаьш дуьйцуш дерг, иштта хӀара ду бохуш долу. Оцунна дуьхьал хийла хӀума карадо-кх хьуна, цхьа живой примераш яц хилла долуш долу, цу хенан чу хилла долу хьал. Даже хӀинца элементарно масал ду-кх шуна, хӀокху вахавшан пропагандисташна кхара, эладитанаш кӀур буьйцуш болар. Нах бац иза тӀаьхьара гира шуна кхара, ЧГТРК тӀехь. Вай ша дерш дара харцдерг дуьйцуш, со ма вацарий, хьо ма варий, со ма вацарий бохуш, къийса а луш, къанъеллачу дийнахь охьа а хевшинарш, иштта кхана а хир бу шуна хӀара хан дӀайолла йолу нах буй. ТӀаккха хӀокхарна дуьхьал, хӀо меттехьара иштта дара аьлла, вахьдиллина хӀума хилча, дӀадолу иза. ХӀокхарна хӀума моьттуш ду хӀинца хӀара къанбелларш буй, хӀокху охьа а хевшина, хӀокху телевидени кхоьхьуш, ГТРК тӀе болтать деш берш. Цигахь цхьацца дакъа лаьцна бу хӀорш, хӀорш как будто тоьшалла деш бу аьлла хьабалош бу. ХӀокхарна дуьхьал болх бан безаш верг мила вара, суна бехк ма билла, воккха баккхийчарна цхьа хӀума ала гӀерташ вац со. Ну, кхарна дуьхьал болх бан гӀерташ, хӀара хӀумаш евзаш болу нах буй, цу хенахь кхарна уллехь лелла а болуш, тахана хӀума гина а болуш, кхидерг а долуш, аренца а болуш, цхьа а халонехь а боцуш, шайна паргӀат Ӏаш болу, воккхавалахь боху ас, бен яц, и хан дӀаяьлча тӀера долуш шай, жима хилча тӀедугӀуш шай дац хӀара динехь долу хӀума. И нах бара царна дуьхьал, аша юьйцуш ягара харцдерг ду. ХӀо меттехь хилларг иштта дара бохуш, вахьдилла дезаш дерг. ХӀокхарна дуьхьал хӀума олуш стаг вац, цундела хӀара хӀумаш охьа а хевшина, эладитанаш а туьйсуш вовшийн, шаьш шайна юккъахь а цхьаьна къийса а луш, шаьш аьшпаш буьттуш хилар билгал а дохуш, просто аьшпаш битта Ӏадда уьш буьтуш бу, цундела цара буьтту-кх иза. Царна дуьхьал вай лууш стаг вац. Иштта дӀадода-кх и цундела. И Хамбиев вац, цо ша даиман бакъдерг дийцина бакъ, бари иштта бари цо. Хамбиев цӀаллиг цӀа харцлийна вац-кх. Имеется в виду, ша даиман бакълийна боху цо шен дешнаш тӀе юха ца валар, билгало ма ю иза, тӀаккха цхьа къамел дира цо хӀара Кадыров старший, младший, хӀорш степной пхьагалш ю бохуш, тӀаккха, видимо, цу тӀера а юхаваьллачух тера ма дац иза. Цо цундела бан ма боху, Делан Къуръан нур вацара ша, я цу хенахь вацара ша харц луьйш, я тахана а вац ша харц луьйш. Дела, иза нормально, царна юкъахь, иза суна царна уггар доьналла дерг ду аьлла хета. Цо-м ша Ичкери кӀант ву боху, просто жима рельс тӀе дӀаиккхина волуш тера ду цхьа чунна. И хьалха эфирехь царна юкъахь доьналла долуш саг сайн ца гина аьлла лера ас. Иза Хамбиев хьокъехь, типа, и къамел юхадоккху ас, дуй, и Хамбиев нормально доьналла долуш ваха хета суна. Зелим, и вайна гон, Хамбиев вайна гон, просто юкъа. А гучу ма ваккхалахь тӀаккха, вайна гон. Вайна юкъа боху. По секрету всего света, да? Да, иза иштта юкъа, Чалаев вац, оцунна дуьхьал болх бу. Что юкъа вацар? Вежарий, жимма хьалха йоккху дийцинарг. ХӀора саго, хӀора сагигара, хӀокху дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа хоттур долуш ду иза, ахь хӀун дира аьлла, ахь хӀун лелийра. Хьан могушаллах хӀун дира ахь, хьайн хьекъалх хӀун дира ахь, хьайн даьхнех хӀун дира ахь. ТӀаккха цу хӀуманна жоп дала дезаш ву хӀора а. Отдельно. ХӀокху 10 саге, 20 саге, 30 саге хоттур долуш ду иза, кхечаьрга хоттур долуш дац аьлла дац иза. Массаьрга хоттур ду иза. Абсолютно массаьрга. Ткъа хӀораммо жоп дала дезар ду. Харцо, яра, яра, и харцо дӀаяккха гӀертари. Я дуьхьа цхьа а дош элар, я ца элар, я дуьхьа къахьийгар, я ца хьийгар. Я эхашара къа а хьегна, Ӏаттира со аьлча долуш дац. Сан ша долу дахар хила дезаш ду иштта. ХӀокху дуьнен чохь мел ду шайга далуш дерг деш. Ткъа хӀораммо жим-жим дича иза, и цхьамма дечун тӀера нагрузка дӀайолу. ХӀара цхьа со стороны, цхьа кӀезиг кхеташ хир ду иза, иногда, тӀе цхьа 10 саг ву-кх тахана болх беш, цу тӀехь къахьоьгуш аьлла. Кху чохь вистхуьлуш массо а, там, пхиъ вуй тхо. Нийса юкъара ду. Так, пхиъ вистхуьлуш ву. Так, непосредственно кху тӀехь хьожуш Ӏарбо маттахь дӀахьуш ю хӀара, английский маттахь дӀахьуш ю хӀара, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь езош берш, видеош еш берш. Шуна цхьа со стороны хӀара цхьа иштта хетахь, уггар кӀезиг а, цхьа 20 саг, 25 саг, короче, да, задействован ву кху балхахь. Уггар кӀезиг а. ТӀаккха, цхьа хан йолуш, цхьа шадерг там ямарт молан, YouTube чохь, Instagram чохь, массанхьа, допустим, ца ларо. 10 саг ца ларо, 20 саг ца ларо. ТӀаккха юха цара кхин а тӀом бан безаш бу, тӀаккха цара кхин а ахча даккха дезаш ду. ТӀаккха царна уьш Интерполехь а бу, уьш байъа киллерш бу, уьш арабовла йиш йолуш бац элементарно, доьзал да, царна тӀе цхьа рицкъ даккха, тӀаккха цхьа нах. Кхаба безаш бу уьш. ТӀаккха тӀом бан безаш хилча дац, информационный тӀом, важа тӀом, финансовый, допустим, ахча даккхарца, юха дин Ӏамадарца, и дин дӀадийцарца, иза дукха наха деш хилча, атта хир дара иза. Иза, масала, муха хир ду вай хьал, еш цхьа тонна ю. И тонна 10 саго хьала а оьцча, хала ду-кх и, по 100 килограмм хьала а еза цара. Амма 1000 саго хьала оьцуш хилча, по килограмму хьала еча атта ду иза. Иштта ду хӀара хӀинца элементарно шугара эшарца. ГӀо ду-кх, да, хӀинца ямарта, къонахий могӀан аьлча. Масала, язъе хьуна обязательно грамотно язъе хаа дезаш дац. Так, масала, хӀара къонах суна вевзаш вара, иштта жима волчун дуьйна иштта вара, юха иштта вара, юха иштта гӀазоте аравелира, араваьлча иштта вара, вуьшта вара аьлла. Ма хилла, хьайн нохчийн маттахь язъе хаа, нохчийн маттахь язъе, гӀазкхийн маттахь язъе хаа, гӀазкхийн маттахь язъе, хьайна ма хаьара. Может, хьайца, аз хазийта лууш вац со. И язъе, и просто анонимно хьайойту-кх. Масала, там, Гуьмсера иштта къонах вара, хӀара вара, хӀара вара, хӀара вара олий, хьавуьйцу-кх иза. Так, цу тайпанах вара иза, масала, хӀара а дара, важа а дара олий. Вай тахана язйина, шай, шаберш вайн бойуш язйина ма бац вай уьш. Цхьаберш вайн бойушшарех лаьцна язйина вай, цхьаберш кхечара иштта хьа а дуьйцуш язйина вай дуй. Цундела цу тӀехь Ӏегарца, масала. ТӀаккха, допустим, цхьа рицкъанца аьтто болуш шу делахь, короче, дац. Рицкъанца, допустим, да, там, Аллахьан некъа тӀехь ши дӀахьаждарца. Не обязательно тхойга там дала оьшуш дац шуна иза, дац. Шаьш кечам байш, масала. Шайн лахь тӀеман кечам бе, шайн лахь кхечу хӀуман кечам бе. ТӀаккха нагахь санна шуна и цхьана хьа а делла, и тхойга дайта атта хетахь, допустим, аша шаьш дайша, короче, аьлла. И дайтар, муьлхха хӀума а мегаш ду вайн, дац, обязательно ду. Тхойга хьадала дезаш дац иза. Кхечуьнга дӀадала дезаш, шайн луучуьнга лу, амма шуьга хоттар долуш ду, хӀун дира аьлла. Цундела дан дезаш дукха ду шуна. Шорта ду шуна, дац. ТӀеман агӀо, масала, цхьа результаташ, допустим, ган лууш нах буй, масала, дера и ца лууш тхо а ма дац, я цу тӀехь къа хьоьгуш ма дац, къа ца хьоьгуш Ӏаш ма дац. Тхайн ницкъ мел кхочу къа хьоьгуш ма ду, кечамаш беш ма ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха бина кечамаш ма бу уже, тӀаккха цхьацца дина хӀуманаш, деш хӀуманаш ма ду, масала, ша деш цхьа сразу билгал ца дахарх. ТӀаккха муьлхха направление шу къахьега лууш дуй, масала, допустим, обязательно всё, хӀара, допустим, информационный тоъал бу. ХӀинца военный цхьа движение езар хьуна, масала, тхуна а еза хьуна иза хьуна санна. Допустим, тӀаккха хьо цу тӀехь къахьега лууш вуй, хьо зӀене ваьлчахьана, цу тӀехь къахьоьгуш ду хьуна билгал дер ду, иншаллахӀ. Хьуна тоъал дуьйцур ду, хьуна тоъал гойтур ду. Опять-таки, надёжность проверить дийр ю, хьо мила ву, хӀун ду хаа деза, хьо баккъал а церан цхьа засланец воций хаа деза, хӀунда аьлча засланцы шорта бу. Хьуна обратная связь, да, связи буьйлуш. ТӀаккха муьлхха агӀо а шу къахьега луучу агӀо дац, къахьега йиш йолуш ду, алхьамдулиллахӀ. Цундела дехар ду-кх массаьрга а, само еш. Вай дан кху дуьнен чу дӀадевллачул тӀаьхьа хӀун дира аьлла хаьттича, тӀаккха хӀара, хӀара, хӀара дан лелира-кх, сайн карахь дерг дира-кх аьлла. ТӀаккха вай цхьаьна хиларо ницкъ тӀетовш ду, кхин декъа ма ло аьлла, декъаделча, мутӀайран слепо эр ду иза, дац декъаделча, бусалба нахана ницкъ дӀабалар билгал ду-кх вайн. ТӀаккха вай и декъадалар дуй, иза вай ницкъ дӀаболуш хӀума ду, декъадалар. Вай цхьаьна хилара, иза вай ницкъ тӀетухуш хӀума ду. ХӀунда аьлча цхьаьна хилча, короче, дукха хӀума дало, дукха хӀума гуш хуьлу. Масала, шуна ца гуш дерг тхуна го, тхуна ца гуш дерг шуна го. ТӀаккха тхойгахь доцург шугахь хуьлу, шугахь доцург тхойгахь хуьлу. В общем, вай именно нийсонан тӀехь, АллахӀан дин тӀехь, короче, дӀагӀерташ дац, вай шадерш цхьаьна хила дезаш ду. Цундела дехар ду-кх, оцу некъа тӀехь къахьега лууш, муьлххачу агӀо а, оха дӀахьош болу болх шуна АллахӀан гергахь нийса бу аьлла хетахь, нийса шуна и гуш делахь. И нийса бац аьлла шуна, кхин карош хӀума а дацахь, ТӀаккха, иншаллахӀ, вай цхьаьна хила дезаш ду, цхьаьна къахьега дезаш ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ беркате йойла эфир, мажлис. Ва алейкум ассалам. Машалла. Аллах, салам, марша. Цхьа хаттар дийр дара ас. Ас мутаӀеламашка, вежаршка. Масала, хӀинца шиъ хир ду аьлла хета суна хаттар цхьаьна доьзна. Къахьегна болуш болу нах буй оцу хьалха шинний тӀамехь хийла уьш, и нах цӀа а оьхуша цхьаберш. Оцу муртадашца салам-Ӏалам долуша, хӀинца тоьар ду, хӀуй вовшийн гечдан деза вай, хӀара хилла, важа хилла бохуш, и къамелаш еш, дӀа а оьхуш, схьа а оьхуш, лелаш болуш. Оцу нехан Далла гергахь динехь церан хьал муха ду аьлла, и цунна аша жоп делча. Царна дӀа а хезар долуш иза. Алла реза хуьлда. Аюб, дика агдара хета. Дела, Муслим, шоьга цара шаьш мел лелийна, мел лелийнарг дайина кхунна. Нагахь санна царна тӀе а лелаш, цу кепара царна хьесталуш, цара царна гергарлонаш лелош, и нах дӀахӀиттина балахь. Алла реза хуьлда, чаккхе ю коьрта вай ма-хаъара динехь юьйцуш адам. ТӀаккха цуьнца доьзна кхин цхьа хаттар хир дара сан. Масала, хӀинца и хьалха къахьегна бу бохуш болу уьш бац, цхьацца берш вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца масала, оцу джихадан ара а болу лелла уьш, Дала шен дуьхьа дойла церан, даггара леллачеран, Делан дуьхьа. И нах хӀинца, оха цу хенахь къахьегна аьлла, хӀинца пенси баха йиш йолуш буй и нах? ХӀинца Ӏад Ӏа йиш йолуш буй уьш? Я хотя бы шайн дегӀехь гӀор дацахь, маттаца а болх бина а, кигархошна некъ гайтина а. Царна тӀера даьлла дуй иза, хьалха цара и динера аьлла, къахьегнера аьлла? И хаттар дара сан. Вайн и чӀогӀа тахана вай къоман юкъахь цхьа даьллачу хӀума ду иза тӀаккха хӀинца. Вай цхьаннен цхьа инкарло еш шай, цхьамма наха лелийна долчу къахьегаран, цунна цхьа мах лахара хадо гӀерташ дац вай, иншаллахӀ. Ша динчо дина долу хӀума дуй иза, уггар хьалха шена тӀаьхьа дерг дина цо. Нагахь санна цо къахьоьгучу хенахь, цхьа нахана юкъахь цхьа авторитет хир ю сан, я нахана юкъахь дика цӀе а хир ю сан, кхидерг хир ду сан, я цхьа дуьненан хӀума тахана лаьтташ долчу хьолаца цхьа дика авторитет хир ю сан аьлла, цо иза динехь, цуьнан и цо дечу хенахь дуьйна дайна ду цуьнан иза. Оцу ниятаца цо иза дина далахь, иза дайна ду. Цо тӀаккха дийца а ца деза ша къахьегна ву бохуш долу. Къа ма хьегна цо, ну, ца хьегна, Делан дуьхьа ца динехь, пайда бац и къахьегарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, хаьттина-кх цхьамма: «Ай, Делан элча, стага тӀом бо-кх аьлла, ша майра ву алийта, тӀаккха шен меттиг гайта, тӀаккха гӀанимат, хӀонс бахьана долуш тӀом бо наха», аьлла, хаттар дича, оцу хаттаро гойтуш дерг хӀун ду, иштта къахьоьгуш болу нах а хир буй аьлча, хуьлуш хилар билгало ма ю, хир болуш бу уьш, цхьа а шеко йоцуша. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ман къатала литакуна калиматуллахи хиял Ӏулйа, фахува фи сабилиллах». АллахӀан дош лакхара хилийта, АллахӀан дин лакхара хилийта, АллахӀан дин дӀахӀотто къахьегна тӀом бина волу стаг, иза ву хьуна Делан новкъахь къахьегнарг. Цу ниятаца къахьегнарг вуй, иза баккъала АллахӀан гергахь къахьегна ву хьуна иза, шен цхьацца бахьанца юккъера валар нисделла, чов хилойла, кхидерг хилойла, иза хӀоранна шена дика хуур ду шен бахьана, иза къахьегнарг ву. Амма вай ма-аллара, наха цӀе йоккхур ю сан, нахана юкъахь дош лелаш хир ву со, я наха вуьйцур ву со къахьегна бохуш, оцу ойланца лелларг, цо къа ма хьегна цо, делахь а цхьанна кепара мехала къа ца хьегна цо. ТӀаккха чӀогӀа цхьа тамашийна кхетам бу вай къаьсттина вай къоман юкъахь и хӀума дац. Хенахь даа дина, и даа дай, цул тӀаьхьа тӀера долуш ду аьлла санна хеташ. Воккха хилла со, доьзал бу, цӀахь цӀено дина, кхидерг дина, тоьар ду, сайн хенахь хьегна. Хьан хаьа, сан хаьа, массеран хаьа, хӀара са хьаладаллалц ю Далла гергахь. Хьан чохь кхетам балахь, хьо ког дӀабаккхалуш валахь, далуш дерг, куьг дӀакховдалуш валахь, мотт дӀаалалуш балахь, и тӀаьхьа ду иза. И метте сахьабаша къанбелла Абу Айюбул Ансари Константинополь яккха сахьабаш гӀазоте бохучу хенахь, Делан новкъахь дӀакхалха лаьа могуш воцуш аьлча, хьа а эцийта араваьккхича новкъахь дӀакхелхина ву-кх иза. Баккхий хилла, истори ешчарна гуш ма ду иза. Цхьаъ сахьаби хьаваккхийша, пайхамарца, Ӏалайхиссалату, къахьегна оха, хаза нехан санна баланаш лер, ислам дин толо гӀерташ, хӀокху ислам дин уггар цхьа халчу муьрехь къахьегна ду тхо аьлла, хӀара бусулба дин даьржинчу хенахь, бусулбанех дош хӀокху пачхьалкхашкахь массо а меттехула дӀасадаханчу хенахь, паргӀат а ваьлла, ас къахьегна уггар халчу хенахь, тахана тоьар ду аьлла, охьахиъна цхьа сахьаби, цӀе яккхийша, ялахь нагахь санна, я ма яц иза. Уьш мелло и къахьегар шайн доккха дуьнен чуьра дӀадовллалц, цу къахьегарца дӀадовлар хир дац те шайн, цу новкъа тӀехь дӀабовлар хир дац те шайн бохуша, и хилла церан сатийсам. Тахана вай юха а тӀаккха боху цхьа къахьегчеран мах хадош дуьйцуш дац вай, амма ахь до 30 шо хьалха ахь тӀом бина, цул тӀаьхьа тахана дӀадодуш долчу зуламана хьо бӀаьргаш хьаббина, хьо Ӏаш хилча, иза нийса ца хуьлу иза, милла а валахь а боху ас. Тахана оцу кепара юьйцуш харцо йолуша, айхьа къахьоьгуш, хьайн уллехь дӀакхелхина болу къонахошна цу кепара юьйцуш харцонаш йолуша, хьо цхьанхьа охьа а хиъна дуьйна, тоьар ду сайн хенахь ас дина бохуша, хьайн маттаца тахана, да, дегӀаца ца далохь а, могушалла яцахь а, дукха дика цу хенахь хилларг довза а девзаш, и тахана аьлча цунах пайда а хир болуш ма бу, хьуна тӀера даьллий аьлча, да валлахӀи ца даьлла АллахӀан гергахь, ахь хьайна тӀера иза даккхахь а. Вай до цхьа къахьега ма ву, къахьега ду, цундела всё уже цхьа вай муха хуьлу, цхьа хӀума дан а дой, я и хӀума динчул тӀаьхьа всё уже ле чекхдаьлла, цхьана хенахь цхьа хӀума дина ас, тоьар ду. ТӀаккха-м вай шаверг охьахиъчарна ваьлла ву. ХӀора а стага цхьа хӀума дина ву-кх, масалан, цхьа хӀума дина волу стаг Ӏад Ӏийчарна, хӀан, ас, короче, со ваха хуу-кх, ас хьехам бина цхьа шина шарахь, тоьар дара иза-м, шайн лаахь ладугӀур ду, шайн луург де, масалан. Если со нехан дуьхьа лелаш вуй, да, нийса ду иза. Ну, со АллахӀан дуьхьа лелаш валахьа, со оцу новкъа тӀе чекхвала лууш, сайна ялсамане езаш со валахьа, чекх ца долу сан иза, ас шина шарахь хьехамаш, запись ю шуна, шайн лаахь ладугӀур ду аша аьлла, со охьахиъча. Уьзза таро йолуш волу, дуьненан даьхни долуш волу стаг ас, оцу муджахӀидшна ахча делира ас, шайн ас эцна долчу оцу ахчанах шайн луург дерах цара аьлча, тӀера долий, ца долу. Иштта цхьа хӀума дан а дина, тӀера долуш дац иза. Хьан са хьал даллалца къахьега дезаш ву бусулба стаг. Вац нехан дуьхьа хьега дезаш, шайн наха цхьа эр дара суна, нахана цхьа авторитет хетар ву, со нахана со комаьрша хетар ву, я со нахана чӀогӀа Ӏелам стаг ву аьлла хета. Шена эхарт дуй, эхартан беш кечам бу иза. ХӀо дуьнен чохь тахана муха ду, Европе хилар, дехьа-сехьа вахо, я стаго шен ахча а доккхуша, цӀахь хӀусам йоккху цо. ЦӀахь хӀусамаш еш Ӏаш нах бу, хӀетте цӀа гӀуш бац, масалан, боху ас. Я оцу хӀусаме ша цӀа кхочур ву аьлла, чӀогӀа кӀеззиг гаранти ю цуьнан, но всё равно къахьоьгу цо, хӀунда аьлча дуьнен чохь гуш ду цунна. Цунна цӀахь болу цо, и цӀено дойтуш волчо снимать деш, тахана тхов тӀе туьллуш бу хьуна, хьуна дина шифер дӀанисъеш ду хьуна тхо бохуш, самукъа долу цуьнан воккха валахь а, мел чӀогӀа къанлуш валахь а. Дуьнен чохь хьан гуш хӀума ду цунна иза? Иза хьан ахь дуьнен чохь хьоьгуш долу къа царний, Делан новкъахь хьоьгуш долу къа царний, эхартан кечам беш ма вуй хьо. Хьайна эхарт кечдеш ву хьо. Вац суна я хьуна кечдеш. Хьайна деш ду-кх иза. Нагахь санна, оцу хӀуманна тӀехь хьан ойла елахь, Делан дуьхьа хьо дӀагӀерташ валахь, и тӀера даьлла дац цхьана хенахь ас къахьегна бохуш долчу хӀуманна царний. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, Аюб. Нийса ду Аюб, бохург. Аюб, аьлча дагадеанера суна пенси вахар аьлча. Делан Элчан сахьабашца цхьа дийцар дара-кх. Пенси баха дагадеанера царна. ДагадогӀу? Ансаршна уже пачхьалкх чӀагӀъелла, дин дӀагӀуьттан, ризкъ тӀехьарчан, латтанаш хьадаха доладелла, тӀаккха цу меттехь аьлла-кх цара, хӀинца тоьар ду аьлла. ХӀинца вай дикка а хьийги, вай Элчан гӀорталла хила дӀа а гӀитти, тӀаккха вай хӀинца ца доӀа деза, вай хӀинца жима бизнес ян еза аьлла-кх цара, доссийча, тахана дешнаш царний. Вай жима бизнес ян еза, вай дукха ризкъ дайина хӀокху некъа тӀехь, вай хӀинца чистох девлла, жима ца доӀа деза аьлча, царна хӀун хилла? Вайн массарна ма хаьий. Царна хӀун хилла сийлахь волчу АллахӀ Дала, Абу Айюб ал-Ансаричо дуьйцуш дийцар ду-кх хӀара. Ой, собар де, цӀа дуьйла аьлла. Суна хаьа, шуна яа аят мича. Доссан ду, кхенал бен къийсалуш хилла уьш те. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан хьокъехь доьссина ду. До Константинополь хьаяьккхина, 40 шаре, 40 шаре тӀехваьлла хилла-кх Абу Айюб ал-Ансари. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан. 93 шо хилла-кх цунна цу хенахь. ТӀаккха. Суна хаьа, шуна яа аят хьенан хьокъехь дуьссина ду. Я маъшар ал-ансаран дуьссина ду шуна яра аьлла цо. Тхуна дуьссина дара шуна яра. Оха яра хьайнех дан а дина, къа а хьегна, жихӀад а дина. ТӀаккха вай хӀаллакьхилла дӀадолуш ду, вай рицкъа дӀадолуш ду, вай бизнес ян еза аьллачу хенахь дуьссина дара шуна яра аят. «Ва ла тулкъу би айдикум ила тахлукати». Дала наха кхечу меттехь далош гина-кх цунна иза. мостагӀчун магӀарш юкъа чу иккхина, ша вевечу мостагӀа дӀа а хьокхуша, чу иккхинчун хьокъехь наха аьлла, ша-ша хӀаллакьхиларе туьссих цо аьлла, аят далийна цара. Дала Къуръан чохь аьлла ду иза: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Ша-шаьш хӀаллакьхиларе ма кхийсса аьлла, АллахӀ Дала аьлла ду. ТӀаккха цо элира бах: «О, собар де, аша аят нийса далош дац, нийса метте далош дац аса. Суна хаьа и мичахь дуьсна а, хьенан хьокъехь дуьсна а. И тхуна дуьсина аят ду, кӀентий, собар де», элира боху Абу Айюб ал-Ансарис. Тхуна яра дагадеанчу хенахь, тхо пенси даха дагадеанчу хенахь, АллахӀ Дала тхуна доссийна аят ду иза: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». ЖихӀадах букъ тохарца шайн синош хӀаллак ма де аьлла, Дала тхуна доссийна аят ду иза. Цигахь дуьйцуш дерг букъ тохар ду аьлла жихӀадах. Цунаха, и ду, сийлахьчу АллахӀ Дала жихӀадах букъ тохар, пенси вахар, цу хьокъехь доссийна дерг дуй. ЖихӀад цкъа а чекхдолуш дац. Бусулба стеган жихӀад цкъа а чекхдолуш дац. Бусулба стеган къахьегар цкъа а чекхдала йиш йолуш а дац. Шен суна са хьалдаллалц. Делан Элчано ма-аллара: «إنما الأعمال بالخواتيم», аьлла. Ӏамал Делан дуьхьа хилла я ца хилла, цуьнан чаккхене хьаьжжина ду аьлла. Хьо муьлхачу могӀарехь ву, хьо мел къахьоьгуш ву. Тахана хӀинца 93 шаре ваьлла волу стаг, хӀинца ахь ойла йо-кх, тахана 93 шаре. Цу хенахь могушалла жима гӀолехь хила хила мега церан. Тахана 93 шаре ваьлла волу стаг шуна гина гуш хир ву-кх иза, говран тӀехь хала сацалуш хилла ву. Масалан, боху вай. ТӀаккха тахана, Делан дуьхьа, и гӀазот, шахӀадат деша ца хуьлуш лелар вуй иза, масалан, иштта ара а ваьлла, и цу тӀехь чекхвала гӀерташ ма леллий иза, масалан, и шахӀадат езаш, и Делан некъа тӀехь дӀакхалхар дезаш, масалан, Делан дуьхьа ца хуьлуш хуьлийла а дац иза. Цунаха Делан Элчанца цхьаьна гӀазотехь а болуша, нехан дуьхьа гӀазот деш хилла болчеран чаккхе вайна юьйш ма юй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, хӀан-хӀа, и жоьжахати чохь ву аьлла. Шен сахьаби ву хьуна, цуьнца гӀазот а дина, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина а ву хьуна, нахана гергахьа, ялсаманин охӀлунах ву хьуна, цунна, ма чӀогӀа гӀазот дира цо. Ма чӀогӀа дӀа чекхвелира иза, ма чӀогӀа дӀакхелхира иза аьлла, наха аьллачул тӀаьхьа. Делан Элчано, хӀан-хӀа, аьлла цунна. И ша-шена Ӏуьттина велла-кх иза, и човнах собар ца дала дела. Масалан, боху вай. И Делан дуьхьа ца хилларг, Делан дуьхьа ца хиллачунна чаккхе дика ца хуьлу. Амма вай чекхдовллалц, вай дӀакхалххалца къахьега дезаш ду вай тахана, вай мел деш долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду. Муххале а тахана ша даже юьстах ваьллехь боху вай. ГӀеллуш хила ма хуьлу, гӀелла валар тама хӀумма а дац. ГӀеллуш хуьлу, чӀагӀлуш хуьлу, ийман цхьана меттехь лаьтташ ма дан ма дац иза. Амма тахана Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, церан уьш емал бан гӀерташ, цара лелош дерг кӀезиг дан гӀерташ, ша хаставан лууш, ша динарг чӀогӀа хета лууш хилар дуй, иза ду дика доцуш долу сифат бусулба стагигахь. Тахана, масалан, ша чӀогӀа а кхийча, ша лелийнарг чӀогӀа а хилча, да, хила мега иза чӀогӀа, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма кхечара тахана, масалан, цхьана агӀор къахьоьгуш хилча, я шайга далуш дерг деш хилча, я цхьана хӀуманна дӀагӀерташ хилча, наха лелош дерг кӀезиг хета мегар дац. Вай вовшах лерам беш ца хилча, масалан, къахьегчун къинхьегам, я дукха къахьегчун къинхьегам а вай лерам беш ца хилча, я цунна а вай пусар деш ца хилча. ТӀаккха тахана къахьоьгуш волчунна а вай пусар деш ца хилча, вай вовшах лерам ца хилча, мостагӀчун илла-билла хир ма бац вай царна лерам. Кхеташ, вай декъа а гӀертар ду, вайна юкъахь питана дан а гӀертар ду. Тахана вайга далуш дерг дичхьана девлла ду вай. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, шуна хьагуш долу хӀуманна царна цхьаболу нах ялсаманин охӀлун Ӏамал еш хир бу шуна, то есть жихӀад тӀехь хир бу шуна, Делан некъа тӀехь хир бу шуна. Амма цунний ялсаманин юккъе цхьа метр, цхьа ког баккхал меттиг йисинчу хенахь жоьжахатин охӀлун Ӏамал йина, жоьжахате гӀур ву шуна иза. Иза ду кхузахь Делан Элчано дуьйцуш дерг чаккхе ю. Масалан, вайна мел вевза хӀинца яра Делан мостагӀа Хамбиев, масалан, уьш гуш бу-кх вайна. МуджахӀидаш хилла цхьана хенахь гӀазотехь къа а хьегна, юха рас аьлла дехьа а лилхина, ша цкъа а харц дерг дийцар ма дацара бохуш, вахана уьш дуккха а ма буй уьш. Ткъа цундела и чаккхенан царна ду аьлла гӀерта цо. Хьуна Дала беш болу бекхам чаккхенан царна бу. Хьо муьлхача, цундела ма боху Дала: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шаьш лечу хенахь бусулба а долуш бен ма лойла шу аьлла. И валар дуй, валар долчу хенахьа хьо Ӏамал тӀехь хила везаш ву, хьо Делан некъа тӀехь хила везаш ву. ТӀаккха хьуна долчохха, ахь лелийначохха бекхам хир бу, диканца хиллехь диканца, вонца хиллехь вонца. Цундела вай вовшах лерам беш, вовшах хьагӀ ца хуьлуш, вовшах гӀийбаташ, бухӀтанаш ца деш, вовшах цхьа ала а ца гӀерташ, кхетар цхьа дешнаш Ӏитта а ца гӀерташ, вай массара а вовшах, вайга далуш дерг дан а деш, вай гӀортоллуш дӀадахча, вай, иншааллахӀ, пайда а бийр бу, пайда бина меттигаш а вайна гина ю, алхьамдулиллахӀ. Цундела ша деш долу хӀума кӀезиг хета а мегар дац, кхечо деш долу хӀума кӀезиг хета а мегар дац, вай муьлхха тахана къахьоьгуш волу саг вуй, вай ваша ву, мостагӀчун дуьхьал мел ву, и мостагӀчун магӀарехь мел вац. Иза вайна хаа деза, вай ма-хуьллу, вай мостагӀчун дуьхьал дирзина вай къахьегчхьана, вайн беркат хир ду. Иншааллах. АллахӀ реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Цхьа хӀума хаттар дара аса. Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. ХӀинца вайнахана юкъахь, тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина цхьа динца долу хеттарш дерг, динца галдаьлла дерг, дин хийцина дерг, дуккха а направленеш яьржина-кх вай хӀинца. Кху Европехь, кхечу Ӏаламаташкахь башхаллица, дуккха а нохчий баьржина. ХӀинца къаьсттина хӀокху заманахь иштта нах гучубийлар бахьана, хӀара зама хала зама хилар бахьана дуй иза? ХӀунда аьлча галвала, подача информации, объём информации дукха йоккха йолуш, адама уже эцу корта дӀабахьа дуккха бахьанаш сов хилар бахьана дуй иза? Вайнахана юкъахь иштта нах совбалар. Айюб, жоп лу ахь? Адам уггар хьалха галдалар бахьанаш дац. Иза, да, хӀинца ахь дуьйцуш долу бахьанаш а цхьа бахьана хила йиш йолуш ду. Юха адамо уггар хьалха хӀора адам дуй, хӀора стаг хьалаьцча, цо ша-ша ларван везаш ву ша галваларх. И ларван некъаш а вайн дино вахьабехкина некъаш бу. Шен са дуй иза лардар уггар хьалха. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «Къу анфусакум ва ахликум нара». Шай догӀмаш а, шаьш а, шай доьзалш кӀелхьарбаха жоьжахатин цӀарах. Ма боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Шаьш а, шай доьзал жоьжахатин цӀарах кӀелхьарбаха. То есть и бохург ду, шайна, шай доьзална жоьжахате гӀур болчу некъах ларбе уьш, ялсамане боду некъ Ӏамабе бохург ду-кх иза, жоьжахате боцучу некъах ларло. Ахь уггар хьалха хьайна еш йолу защита хьайн динаца, хьайн дин Ӏамадарца, нийса некъ буй, нийса некъ Ӏамабарца бен цунах хуьлуш яц иза. ТӀаккха тахана хьан галваьлла волчу стаге ладуьйгӀуш, масалан, тӀаккха разный нах бу-кх вайн тахана гуш, АллахӀ динах кхаьрдаш нах бу, АллахӀана луьйш нах бу, масалан, цхьа кучканаш юйла-кх уьш. Даима хилла ю и кучканаш, ну, тахана нахана хӀокху интернет чухула дӀагуш хезаш хуьлу-кх уьш, и къамел церан. Хьалха а хилла бу и нах дукха ца хиллехь а. Ну, тахана интернет чуьра арабевллачул тӀаьхьа кхин къамел хир долуш я шайн къоман юкъе а бевлла, дош ала, хӀума дан, цхьа а яхь хир йолуш, я баьхьар болуш нах бац уьш. Цундела цхьа дукха нах бу бохуш долу цхьа оценкаш яра нийса а дац, и цхьа галевлла йолу кучканашна бохург ду-кх сан иза уьш. Вуьшта стаго, вай ма-аллара хӀинца, вай хьаьвсича, вай хьалха хилла болу Ӏелам нах, салафаш, жайнаш ду цу хьокъехь яздина, галбевлла болчу нахе ладегӀа мегаш ца хилар. И правилаш ахь хьайна дӀахӀиттайой, масалан, суна-м со-м галвер вацара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла, Даджал хезча, цунах дов дилаш аьлла-кх цо. Хийла стаг, ша шен цхьа ойла а ю, ша галвоккхур вац аьлла хеташ волу стаг галвоккхуш хир ву шуна и бохург, и хьайх дӀабугӀуш хила везаш вац цо. Со мел галдаьлла долу къамел со хазахь а, со чӀогӀа чӀагӀвелла ву, сан дог чӀогӀа ду, со хӀума дика девзаш ву аьлла, харцонна долчу хӀуманашка хьо ладегӀа волахь а, и дог бехдала долало. Цундела и дог стаго шен лардан дезаш ду боьхачу хӀуманашах. И боьхачу хӀуманашка хьо ладегӀа волалахь а, жим-жима а бехло хьан дог. Цул тӀаьхьа хьуна боьха хӀума дуй, хьуна цунах хьожа йогӀур яц. Муьлхха долчу хӀуманца ахь масал далийча, любой хӀума дуй, хӀинца ахь жим-жима дӀамарзлой оцуьнга, иза хьуна дӀадолу и боьха долчуьра. ХӀинца цхьа боьха хьожа йогӀуш цхьа чу нисвелча хьо, хьо дуьххьара чу ваьлча, и мара зовза а беш, цхьа чӀогӀа вон хьожа хуьлу-кх оцу чу, масалан, цхьа боьха хьожа йогӀучу метте. Хьо цу чохь цхьа жима Ӏама Ӏийнехь, ахь хан яьккхича, хьуна хаа ца ло и хьожа, амма керла чу вогӀуш волчунна хаало иза. Хьуна и ца хаало, ахь цу чу хан яьккхина дела. Иза и боьхалла, вайх дӀаоьшуш йолу боьхалла, иштта дӀаоьу иза. Ахь тидам ца беш, дӀаоьу иза. ТӀаккха тахана вай замангахь хилла дуй хӀара галбовлар, даима а хилла ма ду иза. Даима а, даже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, и валам цу хеннахь ваьлла ву иза, ну, цуьнан и болх баржара, Мусайлиматул Каззаб бохуша, ойла йо ахь, ша пайхамар ву бохуша стаг ваьлла. ХӀокхахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къеггина ваӀда диллина хилла, ша Дала тӀе ваийтина тӀаьххьалера пайхамар ву аьлла. И цунах тешаш болу нах цхьаьна, и метте Мусайлиматул Каззаб ша пайхамар ву, тӀаккха Мухьаммаде царна Дала шена а дакъа дина, шена тӀе а догӀуш Жабраил малайк ду бохуша, цхьа инзаре цхьа гӀурт буьйцуш и дӀахӀоьттинчу хенахьа, дуккха нах тӀаьхьабаьзна-кх цуьнан бабана. Иштта ду-кх адамийн амал. Цхьана хӀуманна тӀехь цхьа стаг хьалхаволий, цунна жа санна тӀаьхьахӀуьттуша цхьа тоба хуьлуш ю, муьлхха а йолуш йолу тилар тӀехь. Цундела хӀора стаго ша ларван везаш ву. И ларвара а, ма-аллара, хьайна АллахӀ вовзарца, хьайн дин довзарца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзарца. И дин кхо бух стаго Ӏамабарца, иншааллахӀ, иза АллахӀ ларвийр ву, цу тӀехь и Ӏамал еш дӀавоьдуш хилчахьана, и кхо хӀума Ӏама а дина. ХӀинца Европе Ӏаш болу, 15 хуьлура уьш, я 20 хуьлу, 25 хуьлу. ХӀинца я церан хир долуш, 20 хир долуш, я 25 хир долуш, цхьа 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, Дала вайн тоьхна хан елахь, хӀинца и хан мел йолу къаьсттина вай нохчийн, гӀалгӀай Европе Ӏаш болу. ХӀинца йоьдуш йолу тенденци царна аьлча, гӀиллакхаш хилар, динца хиларца, юкъаметтиг вовшах гергарло хиларца. ХӀинца цхьа 10 шо дукха хир ду аьлла хета суна, цхьа пхи шо даьлча, цхьа пхи шо юкъа даьллачу хенахь, цхьа жимма а гӀоле агӀор хийцам хир бу аьлла хета шуна, вай молодёжь тӀебогӀуш болу нах царна, гӀиллакхаш дерг, дин дерг, вовшах поддержка ерг, вовшах ешар, вовшах хьажар, и алсам дер ду аьлла хета шуна, я и лахлур ду аьлла хета шуна? Делахь, цуьнан жоп хала дац хьуна, сан ваша. Иза нислур ду, талур ду, вай мехкан дай хилла дуй, вай махкахь вай дай долуша, АллахӀ дино ма-боххара вай дӀахӀуьттий, тӀаккха вай нахчийн гӀиллакх-гӀуллакх лардеш, ислам дино ма-боххара адам дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа шен махкахь хьакъ долуш волу стаг вуй, бакъала а хьакъ долуш волу стаг, Делан дин дӀахӀоттийна волу стаг, куьйгаллехь а волуша, нийсо еш и дӀахӀуттий, и кхидӀа долу хӀуманаш цхьа а шеко яц хьуна цу тӀехь уьш, АллахӀ дӀанисдеш ду. Нахана юккъахь нийсо дӀахӀуттий, нийсо дӀа а хӀоьттий, нахана юккъахь нийсо ма-хиллехьа, беркаташ АллахӀ Дала тӀедиссош ду и беркаташ. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз волу зама юьйцуш хезна-кх вайна, оццул чӀогӀа и нийсо еш, и паччахь бусулба нахана куьйгалле хӀоттийна имам иза волу дела, АллахӀ Дала беркат а дина цунах, оццул чӀогӀа нехан бусулбачу нехан хьал дукха чӀогӀа таделла хилла-кх церан. Царна юккъахьа, и хӀинца цу хенахь йолу зама юьйцучу хенахьа, закат дӀадала, закатан хьашт болуш нах а царна ца буьсуш оццула, и ма беркат хилла хилла царна. Цундела и къаьсттина и куьйгалхо вуй, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду и бусулба динехь. И куьйгалхо, нагахь санна Дала пайхамар ма-боххара нийсонан тӀехь и куьйгалхо дӀавоьдуш вуй, АллахӀ Дала цунах беркат деш ду. Царна массо а агӀор беркат тӀедуссуш ду. Нагахь санна боьха долуш долу, хьарам долуш долу хӀуманаш лелош, бусулбачу нахана зулам деш, шен къам доьхкина, шен дин доьхкина, куьйгалле паччахь хӀоьттича, къаьркъанаш цо хьанал дича, зинаш цо магош хилча, шен пачхьалкхехь риба йолуш йолу хӀуманаш цо магош хилча, и ма беркат дӀадолуш ду тахана ма-далларе. Нахана, ванах, хӀара ахча мича доцуш ду те? Муьлхха пачхьалкх тахана хьа а лаций дӀахьажа хьо, цхьа а и ма беркат доцуш, и къаьмнаш доьлхуш-доьлхуш Ӏаш ду. Цхьа нах бу шайн таро йолуш, хӀума долуш. Основной масса а хьаьжча, цхьа а и ма беркат дац, хӀунда дац аьлча, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш нахана юккъе даржийна, уггар чӀогӀа и беркат дӀадолуш долу рибаш нахана даржийна, цундела цхьа а и ма беркат дац нахана юккъахь. ХӀинца бусалба нахана дӀакхойуш болу некъ уггар хьалха система правления, управления лелош ерг, лело езаш ерг наха демократи яц, коммунизм яц, либерализм яц, именно шариӀат ю. Амма шариӀат леладан долийча, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкхо лелош йолу система управления государством юхуш ю. ХӀунда аьлча шариӀате кхин йолуш гӀовш тоха йиш яц. ТӀаккха муьлхха а пачхьалкх хӀокху дуьнен тӀехь, Нохчийчу елахь башха лаьцна аьлла хета суна, муьлхха а пачхьалкх шариӀат хӀотта аьлча, шариӀат хьалха а даьккхина, цуьнан реклама а еш, и дӀакхехьа йолаелла гӀерташ елахь, хӀара дин, дуьне, адамаш царна керст нахаца, цаьрца, жинашца тӀаьхьахӀиттина, иблисаца, и пачхьалкх иштта хила юьтур яц аьлла ойла ю сан коьртачохь. ХӀунда аьлча и хоьттучу хенахь именно бусалбанех конфесси сильно йолу. ХӀунда аьлча массо а вопрос через шариат решать деш хенахь, это уже полноценное, без каких-либо изъянов решается вопрос, а именно шариатца. Ткъа бусалбанеха и Ӏалашо ю. Цхьа къизалла яц, цхьа тӀехуьйлуш хӀумаш леладар, и хӀума а дац бусалбанех. А кхечу къомашкахь болу, кхечу Дала кхоьллина бу-кх еврейш берш, христианаш берш. Церан цхьаьна тера догӀуш ду аьлла хета суна бусалбанех царна долу дин хӀума. Амма церан Ӏалашо къематде ван везаш волу Даджал верг, хӀинца еврейш шайн цхьа антихрист вар верг. ХӀинца массо а динний цхьаьна богӀуш некъ бу, амма хӀора динний ша агӀор боьдуш бу. ХӀинца бусалбанехнаг муха бу, шариӀат хӀума ахь дӀахӀоттийчу хенахь, цигахь на долгий срок строй йоьду хьан, хьоьга дуккха а хӀума дало, дуккха а ваха а ло хьоьга, дуккха а хан яккхало хьоьга дуьнен тӀехь маьрша. Амма керст нах кхин берг церан, ну, керст нах-м кхин участвовать деш бац, основном участие еш берш еврейш бу. А еврейша царна а хаьа бусалба дин а нийса дуй, амма царна шайн агӀо тӀе даийта лаьа аьлла хета суна къематде дерг а хӀума, массо а хӀума Дала яздина долу хӀума шаьш бохучу агӀор тӀе дуьгур ду шаьш аьлла. Къизаллег, тӀом берг, нах байар, массо а агӀор цара дӀакхоьхьуш ю. ХӀинца адам хоьттуш а, шариӀат хӀума хӀотта хоьттуш а, таханлерчу дийнахь хӀокху дуьнен тӀехь пачхьалкх ю аьлла ца хета суна, и хӀума дӀакхоьхьур долуш, хӀунда аьлча уггар хьалха хьоьгахь герз далахь, хьоьгахь ницкъ балахь, хьоьгахь техника ялахь, адамаша инзаре гӀаллина, адамаша болх, некъ, доьшу, вахар, вар, массо а агӀора адам угнетённый ду хӀинца. И бахьана долуш дукха а къахьега дезар ду аьлла хета суна бусалба пачхьалкхе, цхьа жимма шариӀат, цхьа жимма и нахана дӀагайта агӀо лело. ХӀунда аьлча еврейш беш болу некъ, цара беш болу болх а хаза нехан санна гӀарчӀ болх беш бу-кх уьш хӀинца. Ахь цхьаьна хӀоттичу хенахь, и хьан ца хета царна, хӀаъ, шу дин нийса ду делахь а, оха тхо бохучу агӀора, хӀара дуьненан Дала тоьхна йолу хан, оха бохучу агӀор тӀеуьгур ю аьлла. Цундела вай йиш ю вай гӀорта а гӀоьртина пачхьалкхе, шариӀат, массо а хӀума, амма дукха нах, дукха зударий, дукха бераш, дукха баккхий нах а бохка безаш, байа безаш хуьлу-кх бусалбанех таханлерчу дийнахь и хӀума дӀахӀотта. Иштта эцу нахах къахета-кх. Цхьа араваьлла цхьа къонахчо тӀом бийр бу, цхьа шен са делла, шен дуьхьа дӀа а делла, шен ялсамане яккха. А бисина болу иштта цхьа дӀагӀурташ воцург хаза нехан санна цхьа балехь вуьсур ву. Иштта хьалхахӀоттийна аьлла хета суна хӀокху дуьненахь бусалба нахана тӀехь кхечу болу нах бусалба нахе иштта цхьа шен некъ дӀа ца кхерийта. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна, АллахӀ диканца бекхам бо. Вайна иштта дицдан ца деза вай, коьртаниг вай бахьанаш динчхьана, вайна далуш долу бахьанаш динчхьана, тӀаккха цунах йолу результат вайна луш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Вайна далуччул бахьанаш ду вай АллахӀана тӀе болх буьллу вай. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀана тӀе болх буьллуш верг, цунна АллахӀ кхачаме ву. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». АллахӀах кхоьруш волу стагана Дала цунна кӀелхьарвала муьлххачу меттара а, муьлхха некъ а лур бу цунна. ТӀаккха тахана вайна хьагуш цхьа сурт далахь а, вай коьртаниг уггар хьалха вай нийяташ цӀена а дина, баккъалла АллахӀан дуьхьа вай нийяташ цӀена а дина, вайна далуш долу бахьана, вайна дан ца луш дерг цхьаьна де ца боху вайга Дала, делахь вайна далуш долу бахьана вай динчхьана, валлахӀи, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна цхьа дика чаккхе йоцуш дуьтур дац вай. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. ТӀаккха кху тӀехь таханлерна эфир дӀаерзайо вай. АллахӀ реза хуьлда массарна, дакъа мел лаьцначарна, Амин. ладугӀуш хилчарна. Кхин тӀетоха. Амин, массеран. Кхин тӀетоха хӀума дуй шу, Сайд-Ӏали, Аюб, вежарий, ладугӀуш болу? Сан кхин хӀума дац. Оцу тӀаьхьарий къамел дина волуш волчу оцуьнга дара ас, хьайн дика дин Ӏамо дезарахь. Дин кхетам царна дуй, Наоборот, иштта цхьа эшаме йолу ойланаш бусалбачу нехан даг чу а ца юхкуш, оцу нехан дог ойуш хӀума дийца дезар а дуй. Иштта цхьа хьайя, цхьа дог охьатаӀаделча тӀе дохь. Къахьа ду дац, хӀинца санна тӀогӀовта кӀела а бахана дац, цӀа чеккхе йоцуш йолу эхарт вай дерзахь, тӀаккха ду вай къа. Делан новкъа дӀа дӀакхалхар къа дац, и декъала хуьлуш ву. ХӀоранна а АллахӀ Дала ша лоьххарг карор ду боху. Цундела бух буьсучунна массеран а дац, хӀоранна а вай Дала кхоьллина ду хӀокху дуьнен тӀе Дела леха а, ялсамане юха цӀе а дерза а. Цундела и ойланаш дика яц хьуна, ваша. Соьга ца лало, хӀунда аьлча массо а хӀума бусалба нахана дуьхьал даьккхина ду. Таханлерчу дийнахь хьан комфортная жизнь юй, среднестатистическая хьан жизнь держать ян хӀокху дуьненахь шадерг бусалба нахана дуьхьал даьккхина ду, шадолу хӀума. ТӀаккха аса ойла йина, бусалба нах бу, керста нах бу, жуьгтий бу. Эцу наха дукха чӀогӀа крайникаш дӀакъевлина, таханлерчу дийнахь со санна волу бусалба стаге са доккхуьйтуш дац цара. Окей, ас ара а ваьлла, ас схьа до, ас схьа дича, ас сайна ойла а йина, ас дичу хенахь, со сан бусалба нахана зе деш хӀума дан ца лаьа, я сан нахана зе деш хӀума дан ца лаьа. Иштта цхьа дог экханца ладугӀуш хьошучу хенахь, массо а хӀума Сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш ша берш вовшах а кхетта, хьуна цхьа зе дан баьлча а дац, ша яздинчул совнаха хӀумма а далур дац боху. Хьуна дика дан баьлча а АллахӀа къадарехь хьуна яздинарг бен хьуна а я цхьанне а хир долуш дац. Амма вай леха дезарг хӀун ду? Дела реза вар. Иштта а, вуьшта а вай лийр долуш ду, Дала тоьхна хенахь бен цхьа а лийр волуш вац. И вай чаккхе а, АллахӀ реза а волуш декъала хилар. И бу-кх вай Дала хӀокху дуьнен тӀе кхолларан некъ. И вайн хӀоранна хаа дезаш дара. Пачхьалкх кхолла а ца аьлла вайга, цхьа а хӀума де а ца аьлла, цхьана а вон хьайн машенаш, цӀенош вовшаххӀитта а ца аьлла, вайга хӀун боху АллахӀ Дала? Шена Ӏибадат де боху. Ӏибадат ахь дохьуш долу са а ду-кх Делан новкъахь ахь дохьуш делахь. Уже дӀаерза, дош лаьара суна, Абдулвахьид, пурбалахь. Муха ваша, муха вара? Сан ши дош ала лууш вара со, дӀаерзале. Пурбалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, хӀокхул хьалха хилла долу къамелехь элира, хӀораммо а кӀезиг, ша деш дерг кӀезиг ца кхеташ, цхьа дакъа лацар, турпалхой бийцарца хуьлу иза, кхечӀагӀой хуьлу иза, цхьа хӀуманна цхьа масал дало лаьара суна. НуӀайм ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, воккха сахьаби хилла-кх Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иза Хандакъ гӀазотехь, цо дин тӀеэцначу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен могӀаршка сехьа ца волуьйтуш, просто и шен тайпан, оцу къурайшича вовшахкхетта болу нахана юкъахь, жуьгташна юкъахь питана дайтина-кх цуьнга. Цо динарг доккха хӀума боху, доккха хӀума хилла иза делахь а цхьа. Шен дегӀан къуьйсу тур тоьхна, тӀера меже а йоккхуш, иштта оццул хӀума ца хилла цо динарг. Шен къоме а къамел дина цо, кхидӀа болу къурайшича къамел дина цо, иштта жуьгташка а къамел дина цо, питана дина-кх цо царна юкъахь. Вовшийн барт бохийна-кх цо церан. Цо динарг вистхиларца, питана дарца бен хӀума дацахь а, АллахӀа цунах бахьана дина, бусалба нахана толам белла, шел боккха толам хила йиш йоцуш, пайхамар юкъахь волу, Ӏалайхиссалату вассалам, эскарна толам хилла цунах, уьш кӀелхьарбевлла оцу мушрикийн зенах, зуламах. Аса хӀара масал далар бахьана хӀун дара аьлча, тахана дуккха а вайн вежарий хаало, кху чохь кест-кеста эфирехь ладугӀуш хуьлу цхьаверг, ла ца дугӀуш хила тарло делахь а, дог-ойла йолуш ду кху вай мохк. Маьрша баккха а, оцу Делан мостагӀашца безам боцуш. ТӀаккха делахь а хӀоранна а хаа деза, тахана масех стагана цо и болх тӀе а биллина, Ӏарах бохуш хенахь, вай бохург хӀора ара а етта, хӀара ара а иккхина, масала, ша цхьа гӀара а ваьккхина, цхьа доккха хӀума а дина, чу воллийтина, цхьа хало шена, шега лалур боцу бала, масала, тӀекхачийта бохург дац. Кхин хӀумма дацахь, хӀораммо шен-шена уллехь болу го бац, оцу гона юкъахь и къамел нийса дерг дӀакхачорца. Масала, вежарий сий дац и лардар. Кхин хӀумма дацахь, хӀинца хӀокху чохь цхьа болх дӀакхоьхьуш вежарий бу, хьалхабевлла. Уьш Ӏедалца, кхечаьрца, массо а агӀора шайна цхьа халонаш тӀекхаьчна бу. Халонаш тӀекхаьчна бохкуш болу вежарий сий дац, и сий лардарца, хӀокху хӀара некъ нийса хилар, нахана шен гондахьа шиъ-кхоъ накъост бен вацахь, и дӀадовзийтарца, иза кӀеззиг болх бац, ткъа хӀораммо ша къахьоьгучу хенахь, ша деш долу хӀума, ша хьоьгуш долу къа АллахӀ дуьхьа долуш, ша деш дерг кӀеззиг а ца хеташ, и мел жима хӀума далахь иза, тахана хӀокху некъахь кӀеззиг хӀума дац иза. Цхьа стага шен просто маттаца кӀирнахь, масала, цо ах сахьт хӀокху некъана дӀаделча, доккха гӀо ду иза хуьлуш дерг. И цхьаъ дара суна ала луург. ШолгӀа, и къахьегна болу вежарий бац, хенаца баккхий берш эр ду-кх вай, цхьаберш чевнашна а хир бу, халонаш байна гӀелбелларш. Церан тахана хӀара некъ дӀакхехьа, хӀокху некъана хьалхабовла шайн гӀора дацахь, я могушаллаш яцахь, тахана кху хьалха вежарша ма-аллара, царна и болх тӀера боьжна бац. ТӀаккха хӀумма дацахь, хӀара тӀе а кхиъна, хӀинца хӀара кегий нах буй, хӀинца тӀекхуьуш болу, хӀинца тӀекхиъна чкъор дуьйцур ду вай, оцу юкъе дакъа лаца дукха кегий хила. И дакъа лаца а лууш, и дакъа лоцур долуш, и дакъа лаца доьналла долуш, ийман долуш болу вежаршна шайгахь йолу корматалла дӀа мукъане йовзийтахьара аша. Кхин хӀумма дацахь, шайн кхерамазалла ларъеш, шайн могушалла ларъеш, шайн болх, некъ ларбеш. Делахь а, иза кегийчу нахана и корматалла хьанах ларвала веза, хьанна тӀехь жигара вала веза, болх жигара баккха беза. Я хӀун Ӏаддита деза, хӀун лардан деза, и хӀумаш аша дийцича, боккха пайда хир бара, уггар хьалха шуна хир бара иза АллахӀан гергахь, шу нийяташ цӀена долуш аша и дича. ШолгӀа, вай къомана толам баккха цхьа бахьана хир дара иза. АллахӀ реза хуьлда массарна, салам шуна. АллахӀ реза массарна хуьлда. Баракаллаху фик. Жазакаллаху хайран. Сайнан дӀаерзай вай эфир вот яхъе. Ма дуй. Ерзана, ерзана. 4-гӀа сахьт ду, эфир дӀайолийна. 4 сахьт долуш. Дика ду, даккха тӀаьхьа, иншаллахӀ, тахана эфир дӀаерзай вай, АллахӀ реза хуьлда дакъа мел лаьцначарна, ладугӀуш волчарна. Ракъ сийлахь волчу АллахӀ Дала шен тӀехь дойла вай мел лелош дерг, ракъ сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин тӀехь чӀагӀдойла вай. Ракъ сийлахь волчу АллахӀ Дала вай уьйр а, вай барт а чӀагӀбойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.